ตลาดมัจจีในองค์จุมเรียตลาดกาคัมพูในอวตในองค์จุมเรียวิสมัยขนงตลาดกาคัมพูชีส้มอ่านหรือบัตรมัจจีไต้ขนงกรุบกรองซาลซาวนากาขนงไงซาวนากาสาธิณะประกาศซาลิกาสตาโปขนงสมนมเรืองโซนโซนมวยโดยต่อเติมแต่เรียกชินาจักกัมพูชีจิตศาสนาพระมหากษัตริย์องค์จุมเรียวิสมัยขนงตลาดกาคัมพูชีองค์จุมเรียตลาดกาคัมพูล เลขการสปรามโอวตกอโจตกบัตรบัญชีไต้ขนงกรุบกรองซาลซาวนากาขนงทั้งไงประซาวนากาสาธิณะประกาศซาลิกาสตาโปขนงสมนมเรืองโซนโซนมวยดามใบระซาเนอร์สนับทนอบระเบียบเรียบร้อยซันเดซอกนังดำเนินการออกขนงเปลซาวนากาประธานองค์ยุทธตุลาการกัมพูลในอวตกอ สมสมรักดัชเชนในบัตรบัญชีไต้ขนงกรุบกรองซาลซาวนากาขนงกำลังเปย์ซาวนากาซาเทียนะดำใบประกาศซาลิกาสตาโปขนงสมนมเรืองโซนโซนมวยโดยขังกล่อมมวยเนี่ยดำเนียนบ่มน้องโจรวมขนงซาลซาวนากาตึกอ้อเตรียมเมียนวัดเตรียมขนงซาลซาวนากาในอองจุ่มยาวิสมัยขนงตลาดกาคัมพูชีอ้อยบานมุ่นเมาส์ประบุนนังสามสับเนตีปรักปี สาธิณชนนังพิกีตึงอ้อเลือกเลยประซองเตร์กราวโชเนปีไดล์กลาบัญชีบัญชาทากราวโชหายเตร์องคุยโชเนปีไดล์ประเทียนองจุ่มเนี่ยประกาศเอาองคุยโชใบเนี่ยโจรวมขนงซาวซาวนากาเตร์มีนักกับเกียร์ไทยโนซอมรุมจินดิกเนี่ยโจรวมเตร์สิเปียซอมรุมมันเตร์บังฮันเปียสลาวกากรมตรอดอกพิกีนามุ้ยในดำนาการในเตวิธี หรือปราปิสมได้มันซอมร่มลอยบุญห้ามยกมาซินทอรูปเพียบมาซินทอดวิดีโออุปกรณ์ทอดจำลองหนังอุปกรณ์บำปองสมเลงกรุปประเภทโจลซาวซาวนากาเลือกแรงแต่เมียนกาอนุญาตปีประเทียนองจุ่มยาตุลาการกัมพูลปรามห้ามจุบารีหรือยกจำในยาหาเพศจะกรุปประเภทโจลขนงซาวซาวนากาปรามุย ห้ามยกอาวุธชิดตู้กรุปประเภทโจขนงซาวซาวนากาเลือกแรงแต่พเนงีสันติศักดิ์ได้มีสมัติกัดปรามปีห้ามปราประตูทรัพย์กรุปประเภทขนงซาวซาวนากาห้ามทอดรูปเพียบหรือทอดสมเลงกรุปตามกรุปรูปเพียบกรุปประชิวบายเลือกแรงแต่มีการอนุญาตปีประเทียนองอยู่ในตุลาการกัมพูลปรามใบห้ามประตูกันไล่องคุยหรือดาวระเหตุระหด ขนงซาวซาวนากาปรามบุญห้ามแจ้ได้หรือใส่ใจหยกคู่หรือใส่โลลาหรือการทั่วมีนสมเลงคลั่งได้น้อมเอาหลงคานดอดำนาการซาวนากาดอกห้ามดาวเจนโจดอยอนาธปไตในปีซาวนากากาเจนโจเตรียมการอนุญาตปีกำลังสันสกและซาสนับนอบขนงซาวซาวนากาดอกมวย ห้ามโกมาได้มีอายุติดเชียงดับประมวยชั้นน้ำโจขนงซาวซาวนากาโกมาได้มีอายุจับปีดับประมวยชั้นน้ำดอกกล้ามดับประมวยชั้นน้ำอาโจขนงซาวซาวนากาบานโปรดสั่นบาควัดมกจีมวยอับปุกหรือมันได้หรือเนี่ยอนาพิบาลเลือกแรงใต้โกมาหน้าได้เตร์โจรวมขนงเนียมจีดามเหมือนดังรัดไปนี่ดับปีขนงกะรณีมีบกกลประพฤติมือนังบาดบัญชีไตขนงนี่ ประเทศอังกฤษตุลาการกัมพูลหนึ่งจัดวิธีนาการดำใบเรียงหรือตบสกัดเพลียมตามกฎในซอมสโลปไอตามวิธีไต้ขนงในองจุ่มรวมจุ่มเลี้ยววิสมัยขนงตุลาการกัมพูชีหนึ่งบัตรปัญญาฉบับในปริจินาจักกัมพูชีจิตทอร์มิญทเวนอริคณีพนมปิงไงตีมวยคายกงเพะชนามปีปอนด์ปีประเทศอังกฤษตุลาการกัมพูลกงสิมอาคิมส้มไปจอบ
Sôm chuyện quỳ. Tang niêm bạch chi riêng máy tang niêm ông ca thà bạch chi chiết ngày ni ngày sóc ngày tị bay khai cổng phe cho năm pi pon đập pí ông chum nôm chum rea tola ca cổng pool này ông chum nôm chum rea vi sa mạnh khnông tola ca cam bạch chi rọc ca bật to sa văn na ca chia sa thi ran nã làm bay rọc ca sa đi ca nông sơn nông rương này sơn sơn muối cho ngày tị đập làm bay khai cả đá cho năm pi pon đập pí o vơ to có o chơ sọ đó O chơ tò cò đại miên chun chọp chọt càng gây yếu hạ đục nông nú sở hạ bia rìa nhá chun chọp chọt nâng đa mật đăng ra tập bạc vinh ni cổng tì muối tì pi nâng tì bấy bàn bà đăng xa tục và trang nâng xa cỏm cho thằng ai ti mà phê bà muối khai cạc đa chân nam bì bọn đọp rồi bó ông chung nung chung ra xa la đồng bốn nây ông chung nung chung ra vi xa mánh nông tổ lá ca cam bà chía đại ban xong rạch đoàn thịt tu chôn chọc chọc càng gây yêu hạc đôi bị bót ốc rất tạc cam và chăng mưu chiết này ca thua tục bọc mân ninh đòi mù là hẹn dụ bái nâng ẩm pơ bóng pia bóng pia nhàng thông ngô thông ngô lưu án ụ xình nha tì cơ rộng sửa náyu chân nam mùi phòm bà mùa rơi sai sắp rộng buôn bọt là mơ đầy miên chanh ta mê tra pram bà mùi nâng mà phây bà mùn thâm ấy ในฉบับสไลปีกาบองการอวตกอประพฤติในตีกรองนมปิงหนึ่งเลือดตึกใดในประเทศกัมพูชีขนองอมลองทั้งไอตีดับประปีเมษาชนามวยปอมประมวยจัดสปรัมดอทั้งไอตีประมวยเมฆราชนามวยปอมประมวยจัดสปรัมบุญลูกกระลำจีส้มเรียกาอัมพีวัตเมียนระบอบพิคีนังมีทวีส้มจมรีบไอ้ภาษาไอ้ดำประเทศนั่งองสาวนาคาคือตาวัตถุมีนบอกพิกี้คือมอครุบจมดวนหอยมาสมอคุณส้มอนุเรียปอนตินีกี้นอมจุนจับเจ้ากางเกี่ยวหักดุจเมาองคุยนือนองรงวงเชื่อเรียงกระจกใส่ยมโซมันเจ้าท่าเนียปีนี้องจุมนุมจุมเรียตุลาการกบูในองจุมนุมจุมเรียวิสามัญนงตุลาการกบจีประกาศใต้สิกได้สังเขปสมังเฮนงประกาศในสมรจิกได้ในซาดิกาเราบอกองจุมนุมจุมเรียตุลาการกบูในอวตโกปนนสิกได้สังเขปในซาดิกาสมน้องเรื่องเลยโซนโซนมวยโจทไลติดดับประบายคายกักดาชนามปีปอมประปีโอเวลต่อกอโอเชลโซดอโอเชลต่อกอการเกี่ยวหักดุจไลติบายคายกุมเพะชนามปีปอมดับปีก็สิกได้ประดามขังกล่าวนี้คือเชื่อสิกได้ส่งคายสำอางเฮดได้โดทรังจิงปีซาลิกาบอกองจุมนุมจุมเรียตุลาการกุมปูลขนมสนมเรื่องในโซนโซนมวยในสำอางเฮดได้มีนอนุเพียบตามเพลชบับมีนหรือขนมซาดิกาปิงลิงระบบอองจุมนุมจุมเรียตุลาการกมปูลอัตบอตซาดิกาปิงลิงชีพิสาขมายนังชีพิสาอองเคลหนังมีนหรือขนมเปฉับฉับขังมกหอยนังเตอร์โบปลายชีพิสาบารังตามกรอยองจุมนุมจุมเรียสลาดมโบมันเจงซาครอมระบบคล้วนเนื้อทั้งไอตีมาเพย์ประมวยไข่กระดาชนามปีปอนดอบกาดสารนาบันดังสาตกจีเลียเลียอาโซตรบ้านบรรจบตรมทั้งไอตีมาพยพรามใครมีเนียชนามปีปอนดอกมวยหายสะมนาการเลือบันดังสาตกบ้านทวีหลังโ
ចាប់ពីថ្ងៃទី 27ខែដល់ថ្ងៃទី 30ខែមីនាឆ្នាំ 2011រយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីលើបណ្ដឹងសាទុកនិងទំហំនៃសារិកាបានឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីចរិតលក្ខណៈជាប្រវត្តិសាស្ត្រនៃរឿងក្តីនេះដែលជារឿងក្តីទី1នៅចំពោះមុខអវតកនិងបង្ហាញអំពីភាពថ្មីស្រឡាងនិងស្មុគស្មាញនៃបញ្ហាគតិយុត្តនៅក្នុងតលីកនៃបណ្ដឹងសាទុកនៅក្នុងសារក្រមរបស់ខ្លួនអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានយល់ឃើញថាក្នុងនាមជាអនុលេខាហើយបន្ទាប់មកជាលេខាមន្ទីរស-21ជន់ជាប់ចោតបានចាត់ចែងនិងពង្រឹងប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងអស់រយៈពេលជាង3ឆ្នាំដែលបណ្ដាលឲ្យមានការសម្លាប់ជនរងគ្រោះមិនតិចជាង 12,272 នាក់ដែលជនរងគ្រោះភាគច្រើនត្រូវបានទទួលរងគ្រោះនៅការធ្វើទុកធ្វើទារុណកម្មជាប្រព័ន្ធអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានប្រកាសផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោតដាក់ពន្ធនាគារ35ឆ្នាំដោយផ្អែកលើការរកឃើញថាមានពីរដ្ឋភាពពីបទអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនៃការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយស្រូបបញ្ចូលនៅបទអក្រិតមូលដ្ឋាននៅក្នុងអក្រិតកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិមានដូចជាការកាប់ការសម្លាប់រង្គាលរួមបញ្ចូលអំពើមនុស្សឃាតការធ្វើឲ្យទៅជាទាសករការដាក់នៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទារុណកម្មរួមបញ្ចូលការរំលោភផ្លូវភេទមួយករណីនិងអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតនិងការបំពៀនយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងសឺណែវឆ្នាំ1949រួមមានការធ្វើមនុស្សឃាតដោយចេតនាការធ្វើទារុណកម្មការធ្វើបាបដោយអមនុស្សធម៌ការបង្កឲ្យមានការឈឺចាប់ដោយចេតនាឬឲ្យមានរបួសធ្ងន់ធ្ងរដល់រូបរាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីឆ្លើយសឹកឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបាននៅការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដោយខុសច្បាប់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចកាត់បន្ថយទោសចំនួន5ឆ្នាំពីរយៈពេលផ្ដន្ទាទោសដោយសារការរំលោភសិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតក្នុងអំឡុងពេលឃុំខ្លួនខុសច្បាប់នីតិវិធីដោយតុលាការយោធាកម្ពុជាចាប់ពីថ្ងៃទី10ខែឧសភាឆ្នាំ1999រហូតដល់ថ្ងៃទី30ខែកក្កដាឆ្នាំ2007អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចផងដែរថាជនជាប់ចោតត្រូវទទួលបានការទូទាត់នៅថេរវេលានៃការឃុំខ្លួនបណ្ដោះអាសន្នទាំងស្រុងចាប់ពីថ្ងៃទី10ខែឧសភាឆ្នាំ1999រហូតដល់ថ្ងៃទី30ខែកក្កដាឆ្នាំ2007ក្រោមសមត្ថកិច្ចរបស់តុលាការយោធាកម្ពុជានិងពីថ្ងៃទី31ខែកក្កដាឆ្នាំ2007រហូតដល់សាលក្រមចូលជាស្ថាពរអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានផ្ដល់សំណងពីរប្រភេទដល់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចនៅក្នុងសាលក្រមរបស់ខ្លួនថាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីទាំងអស់ដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងទទួលស្គាល់ពិតជាបានទទួលរងគ្រោះដែលជាផលវិបាកដោយផ្ទាល់ពីអក្រិតកម្មទាំងឡាយដែលជន់ជាប់ចោតត្រូវបានរកឃើញថាមានពីរដ្ឋភាពហើយអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានយល់ព្រមធ្វើការចងក្រងពាក្យសម្ដីសុំអភ័យទោសទាំងអស់និងពាក្យសម្ដីទទួលស្គាល់ការទទួលខុសត្រូវដែលជន់ជាប់ចោតបានធ្វើក្នុងអំឡុងពេលសវនកម្មហើយកម្រងពាក្យសម្ដីទាំងនេះនឹងត្រូវដាក់លើគេហទំព័រផ្លូវការរបស់អវតកក្នុងរយៈពេល14ថ្ងៃបន្ទាប់ពីសារក្រមរបស់ខ្លួនចូលជាស្ថាពរអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលធ្វើសេចក្តីសង្ខេបសំអាងហេតុរបស់ខ្លួនទៅលើតលីកោនៃបណ្ដឹងសាទុកដូចខាងក្រោមខយុត្តាធិការលើរូបបុគ្គលជនជាប់ចោតបានលើកឡើងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពុំមានយុត្តាធិការលើរូបបុគ្គលចំពោះខ្លួននោះទេអាស្រ័យហេតុនេះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលក៏បីបដិសេធការសម្រេចដាក់ពីរដ្ឋភាពនិងការប្រន្ទាទោសលើរូបខ្លួនយោងតាមការលើកឡើងរបស់ជនជាប់ចោតថាទាំងការទទួលខុសត្រូវ
ផ្នែកប្រតិបត្តិនិងទួនាទីដែលខ្លួនបានបំពេញនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពុំបានធ្វើឲ្យខ្លួនគាត់ស្ថិតនៅក្នុងអត្តន័យជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់មួយរូបនៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬជាជនម្នាក់ក្នុងចំណោមជនទាំងឡាយដែលទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បំផុតចំពោះអគតកម្មនានាដែលត្រូវបានប្រព្រឹត្តក្នុងអំឡុងនៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះទេ សហព្រះរាជអាជ្ញាបានលើកឡើងថាតក្លៃកោបណ្ដឹងសាទុករបស់ជនជាប់ចោតតាក់ទងនឹងយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលមិនអាចទទួលយកបានឡើយដោយហេតុដោយសារតែសេចក្តីជូនដំណឹងអំពីបណ្ដឹងសាទុកនិងសារណាបណ្ដឹងសាទុករបស់ជនជាប់ចោតពុំបានបំពេញនៅបទដ្ឋានអបបរមានៃសារណាការពារបណ្ដឹងសាទុកសហព្រះរាជអាជ្ញាក៏បានលើកឡើងផងដែរថា អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានសិទ្ធិបដិសេធសារណារបស់មេធាវីការពារក្តីស្ដីពីយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលដោយសារតែសារណានេះមិនត្រូវបានធ្វើឡើងឲ្យទាន់ពេលវេលាហើយអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងយល់ឃើញត្រឹមត្រូវក្នុងការសន្និដ្ឋានថាពាក្យពេចន៍មេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់នៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនិងជនទាំងឡាយដែលទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បំផុត សម្ដៅលើជនសង្ស័យពីប្រភេទដាច់ដោយឡែកពីគ្នានិងអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងយល់ឃើញត្រឹមត្រូវក្នុងការសន្និដ្ឋានថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលជនជាប់ចោតដោយផ្អែកទៅលើឋានៈរបស់ជនជាប់ចោតជាជនម្នាក់ក្នុងចំណោមជនទាំងឡាយដែលទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បំផុតចំពោះអក្រិតកម្មទាំងឡាយដែលត្រូវបានប្រព្រឹត្តក្នុងរបបក្នុងអំឡុងនៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ ដែលមិនដឹងរដ្ឋប្បវេណីក្រម3បានឆ្លើយតបដោយគ្រប់គ្រងលើការលើកឡើងរបស់សហប្រជារាជអាជ្ញាអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាការជំនុំជម្រះប្រកបដោយយុត្តិធម៌ត្រឹមត្រូវតម្រូវថាជនជាប់ចោតត្រូវមានសិទ្ធិលើកឡើងនៅការជំទាស់អំពីកង្វះយុត្តាធិការដែលស្ដែងឲ្យឃើញច្បាស់ឬមិនស្ដែងឲ្យឃើញច្បាស់ដែលអាចប៉ះពាល់ដល់ ការជំនុំជម្រះក្តីនៅពេលណាដែលជន់ចប់ចោតសម្រេចថាខ្លួនត្រូវការពារផលប្រយោជន៍របស់ខ្លួនអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងត្រូវតែសម្រេចលើការជំទាស់ណាមួយឬទាំងអស់ទៅលើទៅនឹងយុត្តាធិការដែលជន់ចប់ចោតបានលើកឡើងយ៉ាងយូរបំផុតនៅពេលដំណើរគ្នានឹងសាលក្រមឬអង្គសេចក្តីនៅក្នុងករណីដែលជន់ចប់ចោតត្រូវបានសម្រេចដាក់ពីរដ្ឋភាព ពីបទអក្រិតណាមួយនោះជន់ចប់ចោតមានសិទ្ធិស្នើសុំឲ្យសាលាជំនុំជម្រះក្តីជាន់ខ្ពស់ពិនិត្យឡើងវិញទៅលើការសម្រេចដាក់ពីរដ្ឋភាពនិងការបដិសេធទោសដោយអនុលោមតាមច្បាប់ដោយផ្អែកទៅលើសិទ្ធិនេះជន់ចប់ចោតមានសិទ្ធិបដិងសាទុកលើកំហុសអង្គច្បាប់ឬអង្គហេតុនានាដែលអាចធ្វើឲ្យមានឲ្យមុខភិយៈសាលក្រមឬបណ្ដាលឲ្យសាលក្រមមានភាពមិនយុត្តិធម៌ ដែលរួមបញ្ចូលទាំងសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងអំពីយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលផងដែរតកតើនឹងបទដ្ឋាននៃសារណាបណ្ដឹងសាទុកអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាបញ្ហាសំខាន់ដែលត្រូវសម្រេចនោះគឺថាតើម្ចាស់បណ្ដឹងសាទុកបានលើកហេតុផលរបស់ខ្លួនក្នុងលក្ខណៈដែលអាចឲ្យភាគីផ្សេងៗទៀតមានលទ្ធភាពដឹងអំពីបញ្ហា ដែលខ្លួនត្រូវប្រឈមនឹងដែលអាចឲ្យអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលមានលទ្ធភាពកំណត់និងសម្រេចបានលើបញ្ហាវិវាទដែលឬយ៉ាងណាអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាបញ្ហាសំខាន់នៅក្នុងបណ្ដឹងសាទុករបស់ជនជាប់ចោតដែលត្រូវបានលើកឡើងសម្រាប់ការសម្រេចសេចក្តីពុំមានលក្ខណៈពិបាកក្នុងការកំណត់នោះទេហើយផ្នែកពាក់ព័ន្ធ នឹងបណ្ដឹងសាទុកនៅក្នុងសាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងគឺមានលក្ខណៈអាចកត់សម្គាល់បានយ៉ាងងាយដែរនឹងអាចកំណត់បានយ៉ាងច្បាស់ចំពោះសំអាងហេតុដែលនាំឲ្យអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងធ្វើការសន្និដ្ឋានថាជន់ចាប់ចោតគឺជាជនម្នាក់ក្នុងចំណោមជនទាំងឡាយដែលទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បំផុតចំពោះបញ្ហាសំខាន់នៃយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលយោងតាមអត្តន័យធម្មតានៃពាក្យពេចន៍ដែលមាននៅក្នុងបរិបទ
Nâng đòi bị trả nạ ẩm phí khám bạc thô. Nâng cô bấm nông nơi cách bồng priêng rồi viên ông ca sở hạ bị chi chết. Nâng rí rõ tha bị bà khám bạc chía. Ông chung nung chung rác tù la ca cầm phú dô khơi thả. Tiếp bích mê đặc nôm chôn khu phú. Khám bạc chía bạc chía tập bạc tay. Nâng chôn tiếng lai đai tổ tù khó trời khu phú bấm phót. Xóm đau tù lư. Khám mạc bị bà khám ai gọi hôm bì bạc phết khó khní. Bọn tay bạc phết tiếng bì ni. Miên tùm nẹ tùm nâu khní. ประเภทที่มวยคือเชียร์เมดักน้อมจวนปูขมายกระห้อมแต่ทัดขนมจำนำเนี่ยแต่ตัวเขาเตยกระปูบมพอดปีปลัวเมดักน้อมจวนปูมันเนี่ยมันแมนเชียร์จนสังไซต์ไอไตเตลเลอร์ตัวนิตีเชียร์เมดักน้อมบอกล้วนปนนอกเตประเภทมวยเตี้ยคือเนี่ยได้มันแมนเชียร์เมดักน้อมจวนปูขมายกระห้อมปนไตเชียร์เนี่ยได้ ทัดขนมจำนำเนี่ยตัวทุลเขาเตยกระปูบมพอดผ่องได้จนจังปีประเภทนี้คือจีจุนสังไซได้เชียร์กรรมบัตโตในกาเจ้าประกันภายในปรมตวนเนื้อจำปัวมกโอเวอร์ตะกอองจุนนุ่มจุนเรียตุลาการกระปูลก่อเตยปิจารณาผ่องได้ถ้าเต้ากาโบสไลเปียกเมดักนวมจวนกระปูกรรมบัตเชียประเชิดตะปไตหนึ่งจุนเตียงไล่ได้ตัวทุลเขาเตยกระปูบมพอดถ้าเชียร์และคันตำรื้อภายในจุตติการุ มีนเล็กนะซอมซอบจีมวยการบัตโตหนึ่งกู้บ่มนองในกิจปรุงเปลียงระเวียงองค์การสหประชาชาตินั่งเรียกรัฐบาลการบัตเชียได้หรืออย่างนะห้อยถ้าแต่การโบสไลแบบนี้หนึ่งน้อมเอาเมียนรัฐพอลมวยได้ปมซอมไฮพอลหนึ่งเหมือนเมียนเพียบชีสังวะเนียยังบักกรอไลได้หรืออย่างนะองค์จุนนุ่มจุนเรียตุลาการกับปูยุลคืนถ้า ยุตติการเลือรูปบกกลระบอโอเวอร์ตะกอกรบดันดับเลือกกรรมอภิบาลขมายกระห้อมหายปัญหาเจ้าได้ถ้าแต่จนจบเจ้าคือเจียกรรมอภิบาลขมายกระห้อมได้หรืออย่างนั้นนู้คือเจียปัญหาได้อาจบินิชัยบ้านเนื้อจำพวกมกองจุนนุ่มจุนเรียสละดับบ่งตัวใบเจียงนากอดอ้อยเปียปิดแต่ตัวเขาเตยขั้วบมพอดมันอาเจียเลขณะ เลียขั้นหนมรื้อพนักยุติการหนุ่มตีโดยมูลเหตุโดยสร้างมูลเหตุเจริญรวมเมียนสิ่งนี้ในการตัวตัวเขาเตยได้ยกมาปริบเทียบบุ๋มเมียนเลียขณะซ้อมสลบตัวหนึ่งฉบับในปีการบังการโอเวอร์ตะโกได้ห้ามคอดมันอ้อยปลาประมัดชูใบกาปีคลุนดาวยกมูลเหตุบัญชีธนาเลือกการกำหนดท่า แต่จนจับเจ้าจีจนเตียงลายได้ตัวตัวเขาเตยกระปูบมพอดได้หรืออย่างนั้นนุ๊กตำรวจเอาเมียนกาปลาชันเตียวหนุ่มสุดอย่างฉลาดให้ดูชนะองค์จุนนุ่มจุนเรศตุลาการกระปูโยลเคืองถ่าเปียปิดจนเตียงลายได้ตัวตัวเขาเตยกระปูบมพอดกว่าใบโบสไลถ่ามันเมียนจีปัญหาได้อาจทัวร์กาบินิชัยบานุตีผลตายเชี่ยกูการนายนวมดอลประหารอย่างสหประหารอย่างนี้ หนึ่งสหชาวกรามสืบองเกตน้องกาปลาชันเตียวนุสประบอกล้วนเตะเติมนั่งวิซาลพิบในกาจอบกันหนึ่งกาสืบองเกตจมพัวเปียปิกเมดักน้อมจวนพัวองจุนนุ่มจุนเรียตุลาการกับปูโยลเคืองพองได้ท่าเปียปิกนี้เหมือนแมนจีกรรมอัตโตได้ทัวกาอาจทัวกาเป็นอิจฉาบานเตปนแต่เกี่ยวกับการนายนวมเกี่ยวเชียงและขั้นตำรื้อยุตตาติกา โดยซาเมียนไฮท์พอบเซมเซิงจำพวกเพียบพอดแบนขนงกากำนัดในยมในปีนี้โรสันบางเมียนพอตางเหมือนเจ้าท่ากาปลาชันเตียวนุสต์นี่ตระบานทัวร์ลางดอยอสติจัดหรือกาวินิชัยมันตรำเตยประกอบดอยวิจิจิเวนุเตอองจุนนุ่มจุนเรศลาดำบงปุ่มเมียนอำนาจปีนัดลางวิ่งอัมพีปัญหารุมโลบชันเตียวนุสต์ดอยสหระบอสหะปริญญา นึ่งสหชาติกรรมเสือบังเกตลายดาวโยงตามเมตตาใบอนุเทียนเมตตาใบอเมตตาพรำใบนึ่งเมตตาประมวยใบในกิจปรุงเปลี่ยนระเวียงองค์การสหประชาชาตินึ่งเรียกรัฐบาลการบัญชีเตะเติมนึ่งกู้บำนองในการจับประกันหนึ่งการเสือบังเกตจอมพัวปัญหาถ้าเต้าจนจับเจ้าคือจีเมดักน้อมจวนขั้วมือรูป หรือจีจุนมือรูปขนงจำนำจนแต่งลายได้ตัวตัวเขาเตยขั้วบมพอดได้หรืออย่างนั้นนู่คือจีศึกได้สำเร็จ
ផ្នែកគោលការណ៍ណែនាំសម្រាប់សហប្រជាជាតិនិងសហចៅក្រមជើងបង្កេតដែលជាអ្នកទទួលខុសត្រូវហើយពុំមែនជាសមាជិករបស់អង្គជំនុំជម្រះឡើយអាស្រ័យហេតុនេះបណ្ដឹងសាទុករបស់ជនជាប់ចោតតាក់ទងនឹងយុត្តាធិការឬរូបបុគ្គលត្រូវបដិសេធចោលទាំងស្រុង ឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិគឺជាឧក្រិដ្ឋកម្មអន្តរជាតិក្នុងដែនកំណត់យុទ្ធនីយរបស់អវតកបន្ថែមពីលើនេះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាដើម្បីទោះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលក៏សម្គាល់ឃើញថាដើម្បីដោះស្រាយទឡ័យករនៃបណ្ដឹងសាទុកទាំងនេះអង្គជំនុំជម្រះត្រូវតែពិចារណាអំពីយុត្តាធិការឬរឿងក្តីរបស់អវតកចំពោះឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិនិងការកំណត់និយមន័យរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបង
ថាតើនិយមន័យនោះមានចែងនៅក្នុងច្បាប់អន្តរជាតិចាប់ពីឆ្នាំ1976ដល់ឆ្នាំ1977ដែរឬយ៉ាងណាអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនិងបន្តសម្រេចទៅលើបទឧក្រិដ្ឋមូលដ្ឋាននៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិ Go. ការធ្វើឲ្យទៅជាទាសកចំពោះការធ្វើឲ្យទៅជាទាសកនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិសហប្រេរីអញ្ញាលើកឡើងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសដោយមិនបានសម្រេចដាក់ពិរុទ្ធភាពលើជនជាប់ចោតពីបទធ្វើឲ្យទៅជាទាសកចំពោះអ្នកជាប់ឃុំឃាំងទាំងអស់នៅមន្ទីរស-21សហប្រេរីអញ្ញាលើកឡើងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសបែបនេះ ដោយសារតែអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងតម្រូវឲ្យមានធៀបផ្សំនៃពលកម្មដោយបង្ខំនៅក្នុងនិយមន័យនៃការធ្វើឲ្យទៅជាទាសកនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពុំបានកំណត់អំពីការធ្វើពលកម្មដោយបង្ខំថាជាធៀបផ្សំចាំបាច់មួយនៅក្នុងនិយមន័យនៃការធ្វើឲ្យទៅជាទាសកនោះឡើយ ប៉ុន្តែអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានកត់សម្គាល់ថាការធ្វើពលកម្មដោយបង្ខំគ្រាន់តែជាកត្តាមួយដែលត្រូវយកមកពិចារណាតែប៉ុណ្ណោះហេតុដូច្នេះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាអំណះអំណាងរបស់សហប្រេរីអញ្ញាលើបញ្ហានេះពុំមានមូលដ្ឋានត្រឹមត្រូវនោះទេទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយឯកតាមការពិចារណាលើនិយមន័យនៃទាសភាព តាមអនុសញ្ញាស្តីពីទេសភាពឆ្នាំ1961និងការពិចារណាទៅលើការវិនិច្ឆ័យអំពីអំពើធ្វើឲ្យទៅជាទាសកដែលជាបទឧក្រិដ្ឋនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិនៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់តុលាការក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី2អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមិនបានបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់ អំពីនិយមន័យជាធរមាននៃអង្គើធ្វើឲ្យទៅជាទាសកនោះទេនិយមន័យនៃអង្គើធ្វើឲ្យទៅជាទាសកនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិដោយដែលមាននៅក្នុងច្បាប់ទំនៀមទម្លាប់អន្តរជាតិចន្លោះឆ្នាំ1976ដល់ឆ្នាំ1979គឺជា 1ការប្រើប្រាស់អំណាចក្នុងនាមជាម្ចាស់ជាធៀបផ្សំសច្ចានុម័តនិង 2 ចេតនាក្នុងការបង្កើនផលចំណេញតាមរយៈការប្រើប្រាស់អំណាចក្នុងនាមជាម្ចាស់ធៀបផ្សំអត្តនោម័តអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាជនជាប់ចោតអាចយល់ដឹងជាមុននិងអាចដឹងថាមានច្បាប់ចែងអំពីនិយមន័យនេះនៅពេលយកនិយមន័យនៃការធ្វើឲ្យទៅជាទាសក ដែលមានលក្ខណៈច្បាស់លាស់មកអនុវត្តចំពោះសំអាងហេតុរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងតាក់ទងនឹងការប្រព្រឹត្តលើអ្នកជាប់ឃុំឃាំងនៅមន្ទីរស-21អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាពុំមានភស្តុតាងបង្ហាញអំពីចេតនារបស់ជនជាប់ចោតនៅក្នុងការទទួលផលចំណេញសម្រាប់ខ្លួនអំពីអ្នកជាប់ឃុំឃាំងនៅទាំងអស់នៅមន្ទីរស-21នោះទេ ឬផុសតាងបង្ហាញពីការចាត់ទុកអ្នកជាប់ឃុំឃាំងទាំងអស់នោះជាទំនិញនោះឡើយហេតុដូច្នេះអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមិនមានកំហុសក្នុងការកម្រិតសំអាងហេតុរបស់ខ្លួននៃការធ្វើឲ្យទៅជាទាសកចំពោះតែអ្នកជាប់ឃុំឃាំងដែលបានទទួលរងនៅពលកម្មដោយបង្ខំនោះឡើយដោយផ្អែកតាមមូលដ្ឋាននេះត្រូវបដិសេធចោលទឡ្ហីកទី3នៃបណ្ដឹងសារទុករបស់សហប្រេរីអញ្ញា ខការធ្វើឲ្យទៅការធ្វើទារុណកម្មនិងការរំលោភលើផ្លូវភេទសហប្រេរីអញ្ញាស្នើសុំឲ្យអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលសម្រេចដាក់ពិរុទ្ធភាពលើជនជាប់ចោតពីបទរំលោភលើផ្លូវភេទនិងបទធ្វើទារុណកម្មនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិជាបទល្មើសត្រួតគ្នាដោយសារពុំមានភស្តុតាងគ្រប់គ្រាន់ចំពោះ អតិភិបនៃការរំលោភលើផ្លូវភេទដែលជាបទល្មើសដាច់មួយដាច់ដោយឡែកនៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិស្ថិតក្នុងដែនកំណត់យុត្តាធិការពេលវេលារបស់អវតកអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសក្នុងការសន្និដ្ឋានថា
Hết ca đại cát Lai hằng nơi mình tí xóm ở phây muối Cư chia ca rùm lốp lơ Phlâu phết Đại chia ô khất tạm bảo trang mạng chiệt À thay hạt ni Ca lược lai hằng phân ách ni Nếu không bản nâng xa tốc Đã bỏ xa hạp rịt nhá Tớ bắt để xa cháu chỉ xoay bảo vọt Chia bản tố Ông chung nung chung rác tố la ca khẩu phu nâng xâm rạch Thả ta ông chung nung chung rác ra bông miên cầm hồ Đại rưu giang ná Không ca Yô khương thả Ông bơ rùm lốp เลือกเพลเพชอาจจัดที่อำเภอทัวติโรนกรรมในอุกกาตกรรมประชามรุชิตขนมด้านกำนัดโยตาติกาเปลวเลียระบะออตเวลตะกอนุองจุมนุมจุมเรศลาดำบงสำหรับถ้าเตะเต้าหนึ่งเทียดซ้อมสัจจานามัดในอำเภอทัวติโรนกรรมอำเภอมวยจำนวนเตร์บานจัดตกท่าชีอำเภอได้หนึ่งน้อมออยเมียนกาชื่อจับหนึ่ง ตุกทงทงอโดยไอ้เลือดจะรัดในอำเภอแตงนุอำเภอแตงนุรวมเมียนการุมโลบเลือดเพลเพศอาศัยหัดนี้องจุมนุมจุมราตุลาการปูยลสรอบหนึ่งยลเคืองถ่าองจุมนุมจุมราสลาดำบงมันเมียนคำห้องดุเตนงกาสรบเป็นโจลอำเภอรุมโลบเลือดเพลเพศเติร์ขนงยุมันในในอำเภอทัวติโรนกรรมในขนงอกรติกรรมประชามนุชีต จะเต้านังกูการในชาหนุกโกลเพียบองจุมนุมจุฬาตลากากรมปูลกัดสมกอลเคืองถ่าเมียนกาบังฮานยังฉบับถ่าอำเภอทวีติโรนกรรมคือชีการมลบบังเพียนยังทุนทงโอหรือเสดเจียซาลวอนบอบกุลเนื้อเปิดได้จนจับจอดประพฤติอำเภออุกรณีกาตัวตัวสกอลยังตัวลุ่มตัวเลี้ยดอยบรรดาสหกรมประชีชีตเนียนี้อำเภอทวี เทโรนกรรมบานบังฮานปีเพียบอาจโยดังจีมนอัมพีบัตละเมือประมาตอนได้บ้านเจ้าประกันจำพวกอัมเภอแบบนิทาเชียบบัตอกรดในขนมอกรดกรรมประชังมนุชีตเงาการทวีตุกบอกบันหนึ่งองจุมนุมจุมเรศตุลาการปูลซ้อนในฐานถ่าการทวีตุกบอกบันหนึ่งคือเชียบบัตละเมือได้เติร์กบ้านตัวตัวสกอลถ่าเชียบอกรดกรรมประชังมนุชีต ตามฉบับอันตรายเจตตรมชนะมวยปลอมประมูลน้อยเจ็ดสิบแปดองจุมนุมจุมเรียตุลาการกบูลโยลสรอบจีมวยนองจุมนุมจุมเรียสลาดำบงท่าและคันตำเริงในเทียบซ้อมอัตโนมัติคือจีกาประพฤติอำเภอสะกำหรืออะกำโดยมีนเจตนาขนงกาเพื่อตุกบอกมันิงโดยมูลเหตุนโยบายปุยซะหรือศาสนาบ่อนท้ายปีเลื่อนนี้องจุมนุมจุมเรียตุลาการกบูล สันนิษฐานถ่ามาเตะเพื่อจะระบอองจุมนุมจุมเรศลาดำโบมันเมียนคำห้องหนุ่มเตะในขนงกาอนวัตเทียบซ้อมอัตโนมัติจำใบจำพวกกาทุตุกบกมันิงดำใบสำไรถ่าจนจับเจ้าบ้านบ่มปิ้งเตะตามและคันดำเริงในเทียบซ้อมอัตโนมัติในขนงเรื่องไรนี่องจุมนุมจุมเรศตุลาการกบูลโยลสรอบจีมวยองจุมนุมจุมเรศลาดำโบถ่า จำนวนตีมวยในเทียบซ้อมสัจจานมัตในการทุตุกบกมันิงบังการจีอำเภอสักกรรมหรืออักกรรมได้โดดโหดหรือหลุมลบตัวเลือดเสดจีซาลวอนได้เมียนใจในขนมฉบับตุ่มเนียมตุ่มลบอันตรายเจียหรือฉบับสันติสัญญาจำนวนสำคัญบ่มพอดในการวิพิณุทัดในเลือกการกำหนดถ่าเต้อ อำเภอสะกำหรืออะกำนี้ในเปได้พิจารณาชีรวมหนึ่งตามปฏิบัติมีเพียบทุนเงินเงินหรือก็สถานทุนเงินสมัยคณีตัวหนึ่งปัตตมือมูลฐานอดใจเทียดในขนมอกรตกรรมประชังมนุษย์ได้หรืออย่างน่ะได้น้อมเอาเมียนการุมโลบหรือสัจจสารบวนได้กล่อมเราหรืออัดเหลี่ยมองจุมนุมจุมเรศตุลาการกบูลโยชรพองได้ตัวหนึ่งจำนวนที่ปี ในการกำหนดนิยมในเทียบซ้อมสัจจานมัติโดยองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงได้ถ้าอำเภอสะกำหรืออะกำในการทั่วตุกบกมันิงเตร์ไตเมียนการหรืออ่างเจ็ดสดงเติบนวมอ้อยเมียนพอลวิบะได้เมียนเหล็กนะหรืออ่างเจ็ดสดงเจี๊ยจงกร้อยองจุมนุมจุมเรศตุลาการกบูลปิจารณาถ้าตาองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงเมียนกับหอกได้หรืออย่างนะจอมพัวกาสันในทาน ในอังไฮได้ถ้าเนี่ยจบคุมแข็งแต่งอ้อในมันตีซ้อมมาเผยมวยบานคล้ายจีจุนเราครัวในกาถือตกบกมันิงโดยซาแต่
đòi xa nẹ chọc khung khen tiếng ni trơ bán cầm nót chi cô đáu đòi mùa hết nè dụ bài ông chung nung chung ra xa la nằm bốn dô lực hình thả nông ổng lông bê nây rô bộ cục rông rô bộ bạc của mình đi Campuchia miền krom manu khóc khóc nia trơ bán cầm nót chi cô đáu tha chi khám ăn nè dụ bài bật bật cót rửa đôi xa nằm mót hai trơ bán khung khen nơi mình ti xo mà phây mùi krom lẹ cả nạ bình đi cháy xe xe đại bằng cách lãng đòi bác của mình đi Campuchia. Khả nạc phía đại bác đề vọt cầm phong chú phô tử mục bọc cố tiếng lai trời bán chắp luôn trời bán thua báp nâng trời bán bao xâm át đòi mình rửa mục nâng đòi khí miên ca thua dốt tỷ cam đỏ xóm hạt phó đòi mùa hạt nhu bái nụ tỷ. Sạc cam mà phía bạp ni mình mên chí ca thua tục bọc mình to tử tiết nụ tỷ. Bọn tay, bằng cách ở miền phía phây khai, đại phụ miền lạc nạc bị đi cháy, đại sát đánh ở khơi chứ ba. Nông ca cầm nọt cô đáy lưu chôn nồng cổ lời. Chôn chọp cháu tờ tuôn khó trời lưu ca khung khuôn cả xua chấm lời, cả thua tiêu rôn cầm, cả thua áo tơ chi tiêu sạc có, cả thầm lạp bọc cớl chi tràn. Đại mần mên chi khám ăn nở dụ bài nụ tì. Thế tơ ông nâng chôn tiếng ni, ông chung nung chung ra tu la ca cầm bú dô khơi anh thả. Chôn đông cửa tiếng nụ, mình thất nơi khăn ông xảy nhan nơi ca thua tức bọc bọn ninh nụ tỷ. Chổ. Ca xâm rách đã phí rô tập hiếp, phí bọt là mơ trụt khỉ. Sá phí nhá á áng thả, xa cà rong rô bó ông chung nung chung ra xa la đồng bông miên cầm hô ông chá bạp. Đòi thua ca sâu bình chôl, nơi rô bọt ổ cực mùa thán nơi khăn ông ổ cực tạc cam bọc trang môn nụ chết. Từ khăn ông ổ cực tạc cam nơi ca thua tức bọc bọn ninh, chúng nuôi áo ca, xâm rách đã bị đồ tập hiếp lưu chôn chọp chọt vì rô bắt mơ ổ khách, nơi khôn ông ổ khách tạc cam bởi trang một chiếc. Đại lòng chung nung chung ra xa la đâm bông bàn rộp khởi hình thả, chôn chọp chọt chỉ nhẹ tự tuôn khó trời chung phua ổ khách tạc cam tiếng ni. Ông chung nung chung ra tù la ca cầm bố dô khởi hình thả, nơi khôn ông ca bị chan na lưu bánh hà đã bị đồ tập hiếp bị bắt mơ trả ấn. Ông chung nung chung ra xa la đâm bông dô khởi trầm trời, nông ca chứ rư nơi lẽ cả nạ vì nị cháy, nơi khăn ông rương khá đấy, xì lệ bì xì, đài miên bánh chạy giang lũng ất, nơi khăn ông dư tiệt xa rõ bó tà la ca ICTY, nâng ICTO. Tuốc bây chỉ giang nạ có đói, ông chung nung chung ra xa la đậm bô miên cầm hóa ông chá bạp. Khăn ông ca dốc, lẽ cả nạ vì nị cháy ni, mốc án à vót chăm phu ca thua tục bọc một nính, rồi ông tiên chăm phu bọt ốc rớt đỏ tây tiết, nơi khăn ông ốc cất tạc cam bởi trang một chết. Ông chung nung chung rèn ni, dô lực hình thả. Nếu bê vị phía, ông bí ca xâm rách đạp bí rô tập hiếp, bí bọt là mơ chả ấn. Cứ trở thư vơ ca priếp thiếp, chỉ mùi thiết xóm nị cha nụ cố, á rụ bầy, nây bọt là mơ. Chỉ chiêng priếp thiếp, cả lạ tiết xạ. Nây ọng hẹt, đại cát lá ông chung vinh, ông bơ chỉ mùi lật thàn. Ông chung nung chung rèn xa la đâm bông, bùm ban bắt đau. Ca vị phía ở bọc luôn, ở ban trăm trớ. Từ lưu ca xâm rách đã bị đồ tập hiếp, bị bọt là mơ chả ấn, chẳng phụ ổng phơ chi mùa thán nấy bọt cháu. Chỉ chiêng bắt đầu từ lưu thiết xóm nấy ca cầm nót nấy dùm nấy tam phần chá bắp nấy bọt là mơ, đại khuôn dô khơi thá, ai chạy nổ vọt bàn. Chia lợi tập hóa, ông chung nung chung ra xa la đâm bốn, bộ ban xâm rách đã bị đồ tập hiếp, bị bọt là mơ chả ấn, chẳng phụ ổng phơ thua tục bọc một nính. Nâng chẳng phụ bọt ổ cất mùa thán đỏ tây tiết, nơi khôn ông ổ cất tạc cam bởi trang mùa chết. Tại chôn chọp cháu, miên ca tờ tua khó trời nụ tì. Đối chứ này, tờ tua dấu bà này khá là nấy tẹo lấy co tì pi nấy bằng đăng xa tốc đó bó xa hạ bề rìa nhạc nhà. Bằng thay em phí lưu ca xâm rạch, đạ phí rốt tập hiếp, lừa chôn chọp cháu phí bọt thua tốc bọc một nính, nơi khôn ông ốc cất tạc cam bà trang một nụ chiết. Nụ miên ca xâm rạch, đạ phí rốt tập hiếp, đạch đòi lấy xem tiết, đại trời ban thua láng, chẳng phua ca xâm lạp rung kia. Đói ruộng mình chôn, cả thua mình nụ khiết, cả thua áo tư chi tiết có, cả đạc khăn ông mình ti khủng khén, cả thua tiêu rôn cắm, nâng ổng phơ ám nụ khó đồ tây tiệt. Khờ, cả bà khá tổ. Mê thư vi ca phía đây á áng thả. Ông chung nung chung ra xa la đâm bố miên cầm hô, khăn ông ca xóm rách đoan tiệt tù. Bùm bán xóm sớp, đòi xa cả khó khăn khăn ông ca phía chà na tư lư mê tra cao dập răm này chậm bạp. Này cọng bộ mặt toàn Campuchia cho năm 2014
đại tranh thả cả na bắt nó mưa tây ban phát động tố đã phong tiền kia ở môi chỉ vật chạy cầm đại phát đo than tầm ra tố ai bật ca tố đã phong tiền kia không chọn lo rồi viếng đập rám nâng sam sập chầm mê tivi ca biết đây an thả nơi ô vô tố co ai chăn ở vót ở miền ca cầm nắp tố rồi dạ pel sam sập chầm cứ chia ca phát động tiền tố đại miền rồi dạ pel cầm nắp thế parama สหประชาชาติยังอ้างตอบถามเมตราสามสับประมวลทำไมในฉบับสติปิกาบังการอวตโกใช้ยมปีระยะเป็นในตัวชอบปอนตินีเกียปีปรามชนามระหดดอลมุจิวัตหนึ่งถ้าโยงตามเมตราประมวลร้อยหกสับประมัยในกรมปรมตอนกัมพูชีชนามปีปอมประมวลฉบับสติปิกาบังการอวตโกเตรียมอันติเพียบเชิงฉบับปรมตอนเชิดน้องการในได้เมียนตุ่มหนักนี่โดยพิจารณาแต่เลือกเปียปิกหนังคลำซาในเมตราประมัยหนังเมตราประมวยร้อยหกสับประมัยในกรมปรมตอนกัมพูชีชนามปีปอมประมวลองจุมนุมจุมเรียตุลากากระปูลโยลสลบเฉียวมวยหนังสหปริญญาได้ถ่าบับสไลปิกาบังการอวตโกคือเจียฉบับปรมตอนได้เมียนชรัตปิเซยงตามอัตนัยในเมตราประมวยร้อยหกสับประมัยกระทาคันใบในกรมปรมตอนชนามปีปอมประบุญให้เด็กชนะบอดปัญญาในกันไทยตีมวยบอดปัญญาตุเตอในกรมปรมตอนกัมพูชีชนามปีปอมประบุญมันเบียนอาทิเพียบเชียงบอดปัญญานามวยในฉบับในปีการบังการอวตโกขนมการในได้เมียนตุมโนฮาร์เวียงกรมปรมตอนกัมพูชีชนามปีปอมประบุญหนึ่งฉบับในปีการบังการอวตโกหนุกตีให้ดูชนัยกำรัดในตอนกรรมในอวตกออาชัดเนื้อจนล้อนามวยเวียงโตดะปอนตินีเกียปีพระรามชนะมรหดดอกโตอมวยจีบดโดยเมียนใจเหนือขนมเมตราสามตะปมบุญทำไมในฉบับสลีปิกาบังการอวตกอยงตามสำอางให้นี่องจุมนุมจุมเรียตุลากากรมปูลปะเดซัดชาวเตะเลยกอติปีในบันดังสาตุกระบอมีทวีการเพียกใดตรองจำนวนประชังหนึ่งการปลอนติดตัวสหปริญญาเลือกหลังถ่าองจุมนุมจุมเรศสลาดำบงเมียนกมฮอกขนงกาปลอนติดตัวได้กบรสสลาปีโยงตามการพิจารณาระบอบองจุมนุมจุมเรศสลาดำบงขนงจำนำกตาสถานสำราญตัวอย่างบุญเมียนกตาสถานสำราญตัวจำนวนปีได้เมียนอนุเพียบติดตัวปนอหรือไออนุเพียบในกตาสถานตำราโตติใบเตร์บานกัดบันทอยนังสเตอร์ไตมันเมียนปนแตนนงภายในกรอยเตี้ยในซากรามระบอกล้วนองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงใบเฉียบบานรีบรอบอมปีกตาสถานตำราโตเตียงบูธาเชี่ยกตาได้เมียนสระสำคัญตัววิ้งโดยมันเมียนกาปัญญลเอาไว้หนุ่มตีตัวใบองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงเมียนชันตีนุสต์ยังตุลุ่มตุลีขนงกากำนัดอัมพีตุมงนในกตาสถานตำราโตขอดอยขอองจุมนุมจุมเรศตุลากากระปูลโยลเขินถ่าอติปุลได้กาเจงปีกาปลายปลากตาสถานตำราโตขนงกาประกาศโตระบอบองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงเมียนกำฮอกองฉบับองจุมนุมจุมเรศตุลากากระปูลโยลเขินถ่าสถานตำราโตอย่างนู้เมียนอติปุลบันเต็กตุ้ยบันนอเลือกปีนิติศทานธรรมราโตหนึ่งสถานตรงงนโดปิเซในอุกกตกรรมบานทั่วอ้อยบัดบองอติปูลในสถานธรรมราโตแต่งนี้ตรงงนเต็กตัวในกตาสถานธรรมราโตหนึ่งขนมเรื่องใดปัจจุบันนี้มีนเลขณะคุปกรอนดับใบทั่วกาปะดิไซหนึ่งกาโยลคืนนบอองจุมนุมจุมเรศธรรมราสาราดำโบงได้ถ่ากตาสถานธรรมราโตแต่งนี้มีนสาระสำคัญตำเร่อเมียนกาประกาศโตดับปอนนิกีมีนยะเปลกับน็อตโดยมันบานยุงลือสำอางเพลชบับนามวยนุกองจุมนุมจุมเรศสลาดโบกไทม์เตียงเหมือนบ้านปิจารณาลือฉบับเชียดนังอันระเชียดได้บ้านอันญาติเอาเมียนกาประกาศตัวดักปอนตินิกีออกมือชีวิตตัวใบจีเมียนกตาสถานตำราตัวก่อดอยให้ดูชนะไอซอนในม็อตบานถ่าองจุมนุมจุมเรศสลาดำโบงเหมือนบ้านพอดอลนตุ่มงนนามุ้ยตัวเลือกบับเชียดหนึ่งอันตรเชียดได้เปียปอนแต่หนุกตี
Ong chum nom chum rea tala ka kapu sam rạch tha. Ong chum nom chum rea tala nam bô bàn bà đo tùm ngôn mân xóm hẹt phol chom pu than tham ra tô. Nâng mân bàn bà đo tùm ngôn ở bàn cục kron chom pu than tùm ngôn nè ô kret kám. Nâng than tùm ngôn tô. Ka khó khăn nà bò ong chum nom chum rea tala nam bô ni. Cứ chia cầm hó ong chabab đài nôm ao mô khe ka bà ca tô. Nơi khó nông xa khram nà bò ong chum nom chum rea tala nam bô. Khó nông kata này ni. Ông chung nung chung rea, tổ la ca cầm pul, trâu, ông tra cung chỉ chạm bạch, đàm bấy thư ca bạc ca tô môi đỏ xòm trộp. Hai đủ chân ông chung nung chung rea tổ la ca cầm pul, tổ tuôn dốc, tiết lấy co tì môi nây bằng đăng xa tục rồi bó xa hạp rẻ rịa ở nhà. Đói lấy, đòi xa tài, mình miên cho tế xa, rồi hạ bà hai kia, nơi tổ la ca cầm bạc chia nốt, đổi ní. Ông chung nung chung rea tổ la ca cầm pul, bàn phư ca bị nứt, từ lơ ca bạc ca tô rồi bó. Tổ la ca ổ cực tạc cầm xem xên, tiết. Đại đọc sài, bàn hà ổng hẹt nâng ổn chắc báp, đại miên liệt cả nạ bảo hẹt kinh nế nì. Nếu khăn ông dư tật xa rồi bó tổ la ca ổn đã chiết chế trả ấn, bàn bỏng hà nhàng chắc bá thà. Thàn thông ngôn nê ổ cực tạc cầm rồi bó, bí rô tử chân, cứ chế cạc ta chấm bóng khăn ông ca bạc ca tô. Ông chung nung chung rea tổ la ca cầm pul khót xong khót bằng thaym thà. Tổ la ca mân ạ chân trái, phía trang bàn thập rạch bạc ca tô đã bọn tình yêu kia ở môi chì vật. Chom pu rương khá đấy, đại chung chọp chọt bàn rộm lô bóng phiên lưu mục đồng này đặc nóm. Tam rực dạ. Ca riêp chom phai nạc ca, rư ca bình chi ở miên ca bạc vật ở cất tạc cắm. Đại trơ bàn chọt bạc cắn, rộm tiên rương khá đấy nền nia đại miên phó tang bằng hành thà. Vì rốt cho chôn rụp nít, thư ông phơ khô khơ rư ban bóng phênh phía khách ra bọc luôn ở bình chật. Hai đứa chân này đảm bây thư ca bọc ca tô ở ban xòm thróp, ông chung nung chung rea tô la ca cầm pul, nâng phí cha rana ông phí sthan tùm ngôn tô, ông phí sthan tùm ngôn nây ổ cực tạc cắm, và ông tiên sthan tùm ngôn tô, nia nia, đô chìa, chú nít tí đắc nôm ra bọc càng gây yếu, nâng ca bọc bật, ổ cực tạc cắm, đòi khô khơ nâng pinh chật. Nếu khó nông rương cây bạch bọn này, ông chung nông chung rea xa la nằm bố xâm rạch thả. Ở cực tạc cầm đài là càng gây yêu bàn bọc rất, cứ miên lẽ khả nạ xa hào dung khó nông nâng cú ở bửu khlạch. Đòi bác ách tam, chung nuôn chôn râu cửa, đài trớ bàn thẩm lập mần tách chiêng đọc bì bọn bì rôi chật dập bì nẹ. Và đồng tiền ca thư tiêu rôn nạc cầm dân chia bọc bọn, nâng sát thân áp hiếp ạc rõ tu tơ đại chốt nông khô tổ tu rông bằng thaym tiết phòng. Chẳng phố nẹ sát lập giang tràn đại căng gây yếu chỉ nẹ tổ tu khó trớ ruộng chỉ mùi nâng ổ cất tạc cắm đại ban bọc rứt nông dạp bê đỏ về lưu bị bày chân ám. Cứ chìa cứ bất chìa thư áo sống nông rương ni chìa sống nông rương ngôi đại miên lạc nạ thun ngô chiên kê bẩm phót nâu chúng phụ mốc tổ la ca ổ cơ tạc cầm ổn rã chết nền nền. Bẹp bọn nâng cơ ta sát thân tùm ngôn tố. Càng kỳ yêu miền tuôn nê ti chỉ mê đắc nôm thông chính kê nâu một ti xô mà phây muối. Hào chôn chọp chọt ban bóng pinh tuôn nê ti rô bọc luôn. Đòi ban bóng hát bóng riêng bằng chia nâng cúp cơ rông từ lơ bọc cơ lực. Khăn nông ca phư tiêu rôn cam chìa bọc bọn nâng ca xâm lắp chôn chọp khung khen đài trơ ban chất tục thà chìa sạch trơ rồi bỏ rộp Campuchia bởi chìa thập bật tay. Đói bằng hành phí ca khách khám bằng bánh, bằng pinh phía khách đảm bây thư vừa ai bằng tí xô mà phây muối đồng nào ca tớ ban giang rồi lùn. Chìa ca bất đại thà, ca nghịch yêu, màn men chìa chun, còn phun, nơi khôn ông sai sống vạc bình chìa, nơi khôn ông rộp Campuchia bởi chìa thập bật tay, nâng mà ai thư chìa dô tạc cam xâm rạp, ca bắt đoàn thịt tố xa ra chiếc này nụ tế. Chia ca bật, bổ miên vị thiên nam mùi đài tầm râu áo bắt đoàn thịt tố của bộ bộ phót chấm bộ cha rấy đài chỉ chôn cầm bù nây xa sáng bạc bằng chia nụ tế. Ca bắt đoàn thịt tố càng ghi yếu trâu tài miên lạc nạ xóm xa rộp tên nâng ô cực tạc cầm đài khuôn quát ba bộ bật đòi mân kết thả ta miên mê đặc nôm chong cầm bù chiên chôn chọp cháu bạn bỏ bớt ẩm phơ thông ngôn ngô chiêng đại rực giang nà nụ tế. Ông chung nung chung rea tổ la ca cầm bố dô khởi thả. Tu nị ti đặc nôm ra bọc ca người yếu. Nâng ca pinh chất giang khlang khổ nông ca bỏ bớt ở cơ tạc cầm tiàng lái.
គឺស្ថានជាគឺស្ថានទម្ងន់ដែលផ្ដល់ទម្ងន់គ្រប់គ្រាន់ក្នុងការប្រកាសទោសឬជន់ចាប់ចោតអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលយល់ឃើញថាដោយសារស្ថានទម្ងន់នៃឧក្រិដ្ឋកម្មរបស់កាំងហ្គេអ៊ីវការដាក់ទោសដែលសមនឹងទទួលនឹងការធ្វើឲ្យរាងចាលគឺជាគោលបំណងសំខាន់ក្នុងរឿងនេះការដាក់ទណ្ឌកម្មត្រូវតែមានលក្ខណៈ ធនធានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងអុក្រិតកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តឡើងនិងរៀបរៀងមិនអោយអុក្រិតកម្មដូចគ្នានេះកើតឡើងម្ដងទៀតអុក្រិតកម្មដែលកាំងហ្គេអ៊ីវបានប្រព្រឹត្តនៅក្នុងរឿងក្តីនេះគឺពិតជាអុក្រិតកម្មមួយនៅក្នុងចំណោមអុក្រិតកម្មដ៏អាក្រក់បំផុតនៅក្នុងកំណត់ត្រាប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់មនុស្សជាតិអុក្រិតកម្មទាំងនេះសមនឹងទទួលទណ្ឌកម្មធ្ងន់ធ្ងរបំផុតដើម្បីជាការឆ្លើយតបប្រកបដោយយុ
đại ốc rất cam tiếng nu bằng co láng từ lưu chôn ông krua không của xa nâng sách nhiệt có đôi chia và chia chôn Campuchia nâng mà nút chia tiếng mùi xã hạp rịa nha mình bỏng phá lời nâng bê đai xã hạp rịa nha bàn xâm đau từ lưu mình tí xô mà phây mùi tha chia tí còn lại xâm lập mà nút đọt thông đói miền ca điệp chọm càng ghi yêu bàn bình chia nâng bàn phá tệ bạch ca tí còn lại xâm lập mà nút ní ở dạ bê chiêng bày chân nằm càng ghi yêu chỉ nẹ từ tuôn khâu trời khổng ca xâm lập mà nút mình tách chiêng đọc bì bòn bì rơi chất xa bì nẹ đào khí miên thoa mê ta đại khổng nút ru miên sạch trây nâng cổ ma phọng này tuốt bây chiêu cơ tạc cam tiếng lai bản cát láng chiêng mà xam xếp chân nằm hơi cổ đói cổ ca con long phót đò dù ni mình ai xâm lập hiếp chăm bách khổng ca đã toàn cam thôn ngô ba nụ tê cá chư cha pra bó chôn ông cua prom tiếng krom cua xa nâng sạch nhiệt cư mình trâm tay chi rương ạ tây tạ ca bọn nọ tế có bọn tay cá chư chạp ọ tiếng ni ban bọn to nâng nơi tay bọn to rò hốt ọ mùi chỉ vật ọ cất tạ cam rò bọ càng gây yếu cư chiếp bá nhà ha bọ chôm xâm rạp mà nụ chiếp tiếng mũ nâng chiếp bì xe xâm rạp bọ chiếp chôn kà bọ chiếp đài bọn co ọ miên cá chư chạp đài mân ai chia bá chia sạch sạch bỏi bàn bỏ chia chôn Campuchia nơi tái bỏ cho mốc chia mối bánh hà đài mân trọp chú bỏ tia nơi khăn ông ca thư hỏi thu sạch bỏi vì sao cũng như tạc cam đài bản đàl mộc phí ổ cực tạc cam đài càng gây yêu bàn bỏ bật dũng tam sống an hẹt ni ông chùm nung chùm rách tù la ca phu thầm rạch thà ca bỏ cát tô đã bỏ tên kia rồi dạc bê xăm tập răm chân nằm đòi ông chung nung chung rác sẽ là đồng bốn mình bán cho lộ bình trang ở bán xóm xa rộp từ nâng than tùm ngôn nây ổ cực tạc cắm nâng than phía bậc cơ rộp bọc gà yêu lời ông chung nung chung rác sẽ là đồng bốn bất chí miên cầm hốc nông ca bạc cá tu đài miên lạc nạ mình cực cơn giang chế bạc rộ lại tổ chân nê ông chung nung chung rác sẽ là càng phu thầm rách bạc cá tu đã bọn tình yêu kia càng gà yêu ông mùi chí vật cá đó lên đòi miên lạc khẳng cứ chia nị tế vị thí đách đòi lạc mùi nếu không nông đọng nạng ca nị ca nó vọt tốt bọn tình yêu kìa ông chung nông chung rác tòa là các phú xâm rạch thà hiếp công vã bắt bánh nhát bì xe sau đây bì cá đó lên đòi miên lạc khẳng nếu không nông ai kia xa chấp bạp lưu ai kia xa lưu chấp bạp nền nìa rồi bỏ ô bỏ tòa có bằng hai nhỏ khơi thà bánh hà ni cua trời bàn đó xe từ tam nị thế vị thi khôn ông sọc chỉ thờ đồng miến nia pê đại ca đo lên đòi miên lệ khánh ní trở bán lược mốc bị trả nà ông chung nung chung ra tô la ca cập phu xâm rạch thà luôn mình miên xâm mặt cách xâm rạch âm phi sất ở bọc căng gây yếu khôn ông ca tờ tô bán ca đo lên đòi miên lệ khánh nụ tì ông chung nung chung ra xa la đồng bố bán xâm rạch thà cả cắt bắn thôi tô pram chân nằm chấm nuôn pram chân nằm nâng cả kết bình châu rì dạp bê đài bán chóp khung krom xa mặt kết rà bó tà la ca dô thiê Campuchia cư chia ca phát đo xâm nông xóm xrop ta xóm rùm chóm phúc ca rùm lốp lừa sất rà bó ca người yếu đòi xa ca khung khuôn khó chấp áp nê tê vị thí đòi tà la ca dô thiê Campuchia chấp bì thay tì đọc thay ưu sập hiê chân nằm mùi bòm bà mùa rơi ca ưu sập rùm bốn rà hốt đó thay tì xám sập khai cạc đá chân nằm bì bòm bà mùa ong chung nung chung rác tô la ca cầm bùl dôl khuyên thà
Chabab đại ác dược mà anh vọt ban nợ ô vô tổ cổ rùm tiếng dụ tổ xa rồi bó tổ lá ca ân rạ chết mình ban bằng hành thả ca rùm lúc sức rồi bó căng kỳ yếu cua trừ ban tu tuốt xong nói ô vô tổ cổ lời nợ bê đài vô miên phó tăng bằng hành thả ô vô tổ cổ chết nẹ rùm lúc cách tâm lá ca nị tệ vị thí rưu chết nẹ tổ tuốt khó trời châm phua ca rùm lúc sức chẳng lục ông chung nung chung rác tổ lá ca cầm phú dô khuyền thả ông chung nung chung rác tổ lá đầm bốn miên khẩm hốc nông ca bộ sá dụ tổ xa rồi bỏ tổ lá ca ơn rạ chiết đại bẹp quan trong chung nói đại miên khlâm xa thả ca rùm lốp bằng phiên lưu sất rồi bỏ chung chọc cháu đại ban ca lãng môn ca bằng ca ở miên ô vô tổ có khó bây trời tổ tu ban ca tu toát phí ô vô tổ có tôi bây chia mình men chia ca rùm lốp bằng phiên rồi bỏ ô tổ vô tổ có nâng tôi bây mình miên ca rùm lốp lưu cách đầm ná ca ni tệ vị thí có đòi đòi bố miên sát thanh hiếp chẳng phí ni ông chùm nôm chùm ra thả đầm bốn của tai ban bạc đề xét xâm ná xông xâm nón rồi bỏ chùm chọc chào dưỡng tam hai phòl đại ban bình chiếc hàng lứa ông chùm nôm chùm ra tôi là ca cầm phúl dô khuyên thả ni mình men chia ca rùm lốp đại ô vô tổ có có bấy xâm rạch bỏ đó xâm nón chùm phú ca rùm lốp sứt rồi bỏ căng ghi yêu lời còn tay chạy cớm nô nô vị trí cá mì lát nâng chạy cớm chạy gia sinh ghế miên mặt tệ chùm phố chùm tố chùm phố ca dụt khởi ni ông chùm nung chùm rác tô la ca cầm phú dụt khởi thả ông chùm nung chùm rác xa la đầm bốn miên cầm hô ông chấp bạp đại nuông oi mô khẽ ca bạc ca tố khôn ông ca xâm rách cắt bằng thôi rì dạ phê bắt đón thịt tố chùm nuôn pram chân nằm nâng ca kết bằng chỗ nếu dạy bên này cả khung khuôn chắc bị thằng ngày thì đọc khai ủi sắp hiếp cho nàm mùi bòm bòm rồi cao sắp bòm bốn rồi hốt đó ngay thì xám sắp cả đá cho nàm bì bòm bòm bí đại chia ca bắt đầu tầm nông xóm sớp chấm phua ca rùm lốp sất ca người yêu nụ chấm phua ca dụt khơi ni chạy cớm lô nô vị trí ca mì lát nâng chạy cớm chạy giá sinh ghế có miên mặt tệ chấm tỏa đại chạy cớm lô nô vị trí ca mì lát nâng chạy cớm chạy ra sân ghế bán chùm toa từ nâng sẽ cây xâm rạch rồi bỏ chạy cơ mà tệ phía trả ấn đại xâm rạch mình đo xâm nón đòi căng ghế yếu đòi xa hai phó được hàng cọng đòi cho lưu mô lạc thán dư tịt thóa nâng xa mạng thóa nơi cực cả là tịt xa tiếng ô ô vợ tổ cô đại chia tà la ca chùm rộng phí xe có bây tà tuôn khó trời chùm phúc cả khung khuôn môn ông sẽ cây hô rì dạ bên khẩm nọt đòi tòa là cả chiệt. Nơi khó nông rương cái đây ní, cả lạ tế xạ tiếng ní, miên đôi tỏ tử, ti mùi. Đòi hai thà, ông chung nung chung rè, trời bàn bằng cát, là ông nơi khó nông rà chân á xâm phôn, tòa là cả Campuchia đại miên sạp. Đối chân này, ô vô tòa có, trời bàn bằng châu giang pinh linh, từ khó nông phôn tòa là cả Campuchia, ti bì. Miên, tùm nét tùm nông giang khlăng, rồi viên rương cái đây, rồi chăng nâng căng gây yếu, nơi ô vô tòa có, nâng bót cháu nơi tòa lạc trong phố mốc tòa lạc ca dụ thiê cả một chìa. Tại tiêu nâng bánh hà ní, chạy cọm lô nô vị trí ca mì lát, nâng chạy cọm chạy giá sinh ghế, khót xong cò thà tòa lạc ca dụ thiê bàn khung ca nghệ yêu. Ở dạy bếp rộng bấy chân ám, đài nơi khó nông ẩm lòng bê núc, bùng bàn thuê ca sư bùng kết ở bàn si chùm râu, môn nâng tê chôn chọp cháu mốc ô vô tòa cò phliêm phliêm, bàn tòa phí ô vô tòa cò trời bàn bằng cát láng tam ẩm nai rót rồi bỏ Campuchia. Thứ bảy, hiệp thôn thơ này cá đỏ hốt sứt sợi hiệp chun chập chao miền lệch nạn thôn thơ dùng tam bảo tật than là chìt. Ở vô tơ có đo nơi sầm non đại miền lệch nạn chỉ ca sơn đa than là hiệp đàm phần nọ. Thứ buồn hai được chưa nhé? Chạy cầm lono vị chia ca mì lát nâng chạy cầm dây dây sừng ghế nâng đo sầm non đo căng ghế yếu đào cát bằng thoi ca bạc ca tô vì đã phong tình kia ở môi chí vật mộc trâm cả đã phong tình kia miền dạng bê cầm nót xam sập chân làm vinh ông chung nung chung rác tà la ca cầm bùl dô khởi thả càng ghi yếu miền sất tà tu bàn cả kết bình châu thê đẹp vì liên này ca khung khuôn mà đó son chẳng sông đại thất nước rong xa mặt cách rồi bó tà la ca dô thi ở Campuchia chạp bì chân ngay tì đọc khai ưu sập hiê chân nam mùi bòm bòm bùn
Rahot dot ngay tì xam sắp khai kak da chanam phì phòm rộng phí. Nâng nơ kram xa mát kách rô bò ô vô tò kò chá phì thang ngay tì xam sắp mùi khai kak da chanam phì phòm rộng phí. Rahot dol pêl xa kram ni cho chì sạp bò. Dương tam ong chùm nung chùm ra xa la đầm bông chòm pô rìa pêl nây ká khum khuôn đầm bông nơ kram xa mát kách rô bò tà la ká yu thiê Campuchia. Bạn phát đoàn áo chôn chọc cháu chỉ phát mùi này ca tù tốt xâm nông xâm rạp ca khung khuôn khổ cháu bắp. Rí ai rồi dạ bê này ca khung khuôn bắn đo xôn bắn tốt đài thất nữ cơ rộng xa mắt khách ô vô tổ có. Trở bàn kết bình chôn từ khăn ông thê ra về liên này tô. Đòi ai tam sức đài miền cháy nữ khăn ông mê tra pram rồi bấy này cơ rộng này tệ vị thi bộ mật toàn Campuchia cho nam phí phòng phạm phì. Đòi hai thà, cả kết bình châu thê ra về liên này ca khung khuôn mà đo xôn xâm rạp rồi dạp bê bằng tốp. Mình miên bánh hà cháu nụ, ông chùm nụm chùm ra, tổ la càng bùl dô khuyên thà. Có bây miên ca bị chà ra nà ông bì, cả kết bình châu thê ra về liên này ca khung khuôn mà đo xôn xâm rạp rồi dạp bê bằng bồ. Ông chùm nụm chùm ra, tổ la càng bùl dô sớp chìa mũi, ông chùm nụm chùm ra xa la đầm bồ thà. Cả cháu bật can tiếng lái, đại tổ lá ca dô thiê Campuchia bàn dốc mộc thư chia sầm áng đảm bày khung khuôn càng nghỉ yếu cư miên lẹc nạ bảo hạ khní giang khlăng tử nâng cả cháu bạc can tiếng lai nữ khôn ông cách đập nạ ca nị tệ vị thi nữ chùm phù mộc ô vô tổ cỏ đòi phí chá na lưu chấp bắp nâng ca nà vót gặp rất chiết nâng ơn rạ chiết ông chùm nung chùm rác tổ lá ca cầm phù sầm rách chi ai chán thả càng nghỉ yếu miên sất tổ tù ca miền sất tổ tùa bàn cả kết bình chố thể rạ về liên này ca khung khuôn mà nó xoăn thẻng xo rộng. Bồ cử chạp bị thang ngay tị đọp khai ưu dập phía cho nằm mùi phòm bàm bồn rơi cao dập bồn mộc. Ông chung nung chung rác tổ la ca khẩm phu sầm rạch. Á nổ vót cả kết bình chố từ khăn ông thể rạ về liên này ca đoàn thịt tố đạ phòn tình yêu kia ở mùi chì vật chẩm phu càng nghỉ yếu đào dô khương thạ càng nghỉ yếu bàn tổ tùa rô tô rô bọc luôn. Ở dạng phía đọc phía chân nắm, nâng phía rơi học sắp rộng buôn tháng ngày rồi hỏi đài chia dạng phía chuẩn ni thất nực nông ca khung khuôn chia bản đỏ xoan cha phía tháng ngày tị đọc khai ưu dạng phía chân nắm mùi phòm rộng buôn rồi ca sắp rộng buôn hậu đọc tháng ngày tị phía khai công phía chân nắm phía phía đọc phía ngờ phía ai tập tu dọc bán này phía xong tăng khuôn chia đang bản đăng ra tập bạc bình nì. Nè đã bị xong tăng luôn chuyện đang bằng đăng ra tập bạc bình này cổng mùi, cổng phi, nâng cổng bấy. Sở rốt chùm luôn mà phê phì nè. Bạn bắt đăng xa tục, rồi chàng nâng ca bạc để xa bị xong tăng luôn chuyện đang bằng đăng ra tập bạc bình này. Nơi khốn ông xa khóa rồi bỏ ông chùm luôn chùm ra xa la đầm bồ. Chàng bằng đăng xa tục chuyện đang bằng đăng ra tập bạc bình này bạn ác hàng thả. Ông chùm luôn chùm ra xa la đầm bồ bạn ác mắt, tam tùm nương chất, nơi lẹc nạc bình cháy. Này chấm nón thì xe này cái đây rồi lánh. Nâng ca rồi, nơi khăn nông bằng tốc, chỉ mua cho nông cực toàn. Nơi khăn nông ca xâm rạch, ổng phí phiếp ai cho tôi dọc bán, này biết xong tăng luôn. Chỉ đang bằng đăng ra tập bạc về này, rồi bỏ cho nông cực bằng toàn. Ông chung nông chấm rẽ, tổ lá ca cầm phú dô khơi thả. Lẽ cả nạc viên này cháy này chấm nón thì xe này cái đây rồi lánh. Rồi ca rồi, nơi khăn nông bằng tốc, đài cho tiện tông rồi viên nẹ. Đã bị xong tăng luôn chỉ đang mà đang ra tập bạc bình ní. Chỉ mỗi nâng chung nông cục tòa. Cứ cực tận đọc tới lưu xa rạng xong khăn này tùm nẹ tùm nâu tòa luôn từ vinh tầm mốc. Hơi ca bỏng phán tùm nẹ tùm nông ni. Nóm ai miên chia sản ạ cắm. Đại bác bó đo chung nông cục mần tòa. Lẽ cả đáp bình ní cháy ní. Án vọt trong phố bậc cổ cực rụp đại bán á áng thả. Luôn chỉ chung nông cục mần tòa. Tù bây chia sản mạ chức cực xa đấy. Rưu mần men chia sản mạ chức cực xa đấy. Đói hẹt thả. Bởi sân ba, mình miên châm nông tiết tông phì mốn, đài chóng chóng chá bản đăng tiêm tia xâm nông tam plâu mần nô sinh dây tật ná, nhiệt lộ hật, rưu xây tật cách. Chỉ môi nâng chân nô cục tòa tì nút. Chia sản ác cam đài bản đàn mô phi ca bật bật bọt là mờ ni. Mình ai ca miên châm phua, mình chá bản đăng tiền ni bản tì. Tụ bây chìa phía phích bẹt ni, ai trở ban bằng hai chi lước đầm bông nơi nông xa krom ni khó đói. Có lẽ cả nạc viên chai đại bán bánh chạy nông xa cầm ni
គឺជាប់តាក់ទងនឹងសញ្ញានៃជាសនកម្មនៅក្នុងអត្តន័យនៃមេត្រា 13 នៃក្រមនីតិវិធីប្រពន្ធកម្ពុជាឆ្នាំ 2007ដែលអាចអនុវត្តចំពោះជនរងគ្រោះមិនទាល់បានហើយដូច្នេះការប្រើប្រាស់លក្ខខណ្ឌតម្រូវនេះគឺត្រូវត្រឹមត្រូវតាមផ្លូវច្បាប់នឹងអាចយល់ដឹងជាមុនបានដូចគ្នាទៅនឹងលក្ខខណ្ឌតម្រូវឲ្យបង្ហាញជាសនកម្មដែលត្រូវតែអាច យល់ដឹងជាមុនបានចំពោះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីទាំងអស់អាស្រ័យហេតុនេះបណ្ដឹងសារទុករបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលលើកឡើងពីកំហុសអង្គច្បាប់និងកង្វះភាពអាចយល់ដឹងជាមុនត្រូវបានបដិសេធចោលតាក់ទងទៅនឹងលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យអង្គជំនុំជំនះតុលាការកំពូលក៏សម្គាល់ឃើញថាចំណងពិសេសនៃក្តីស្រឡាញ់និងការរស់នៅក្នុងបន្ទុក គឺជាឥទ្ធិពលដែលមានធម្មជាធម្មតានៅក្នុងចំណោមសមាជិកគ្រួសារជិតស្និទ្ធបំផុតអាស្រ័យហេតុនេះការធ្វើឲ្យបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទារុណកម្មនិងការសម្លាប់ជាយថាហេតុនៅសមាជិកគ្រួសារណាម្នាក់អាចនាំឲ្យមានការឈឺចាប់ប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តនិងប្រភេទនៃជាសនកម្មដទៃទៀតដែលកើតឡើងចំពោះសមាជិក គ្រួសារជាតិសនិតបំផុតដូចជាការបាត់បង់ផ្នែកហេរញ្ញវត្ថុជាដើមសេចក្តីសន្និដ្ឋាននេះមានការគ្រប់គ្រងដោយភស្តុតាងដែលមាននៅក្នុងរឿងក្តីនេះដោយសុភវិនិច្ឆ័យនិងដោយការយល់ឃើញដែលមានភស្តុតាងជាសំអាងអនុលោមតាមអនុសញ្ញាអាមេរិកស្តីពីសិទ្ធិមនុស្សនិងតុលាការប្រមត្តអន្តរជាតិហើយដូច្នេះគឺជាការត្រឹមត្រូវឬសមហេតុ ផលក្នុងការមិនដាក់បន្ទុកទៅលើគ្រួសារសាច់ញាតិផ្ទាល់ឲ្យបង្ហាញផុសតាងអំពីជាសនកម្មនៅពេលដែលនិយមន័យនៃគ្រួសារសាច់ញាតិផ្ទាល់ត្រូវបានកំណត់ច្បាស់លាស់ហើយភាគីនានាត្រូវបានជ្រួតជ្រាបពីនិយមន័យនេះរួចហើយតាក់ទងនឹងវិសាលភាពនៃការធ្វើការសន្មតជាមុនអំពីជាសនកម្ម ជាការសំហេតុសំផលក្នុងការកំណត់និយមន័យនៃគ្រួសារសាច់ញាតិផ្ទាល់ដោយគិតអំពីប្រភេទជាសនកម្មដែលទាមទារនៅក្នុងបរិបទនៃគ្រួសារចំណងគ្រួសារក្នុងសង្គមកម្ពុជាក្នុងករណីនេះអ្នកជំនាញមួយរូបដែលបានចាត់តាំងដោយអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានផ្ដល់សេចក្តីកម្មថាជាទូទៅគ្រួសារសង្គមកម្ពុជារស់នៅជិតស្និទ្ធនឹងគ្នានិងពាក់ ពឹងអាស្រ័យគ្នាទៅវិញទៅមកដែលជាទូទៅបង្កើតបានជាចំណងតាក់ទងដ៏រឹងមាំបែបនេះគ្រួសារមិនមែនជាគ្រួសារមិនមែនរាប់បញ្ចូលត្រឹមតែប្តីប្រពន្ធនិងកូនប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែរាប់បញ្ចូលទាំងសមាជិកផ្សេងទៀតដែលដូចជាឪពុកម្ដាយចាស់ជរាឬបងប្អូនបង្កើតនិងក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគេឬជីដូនជីតាបងប្អូនជីដូនមួយ នឹងមិញមានក្នុងកលៈទេសៈភាកច្រើនមនុស្សដែលមានវ័យចាស់ជាងត្រូវជាគំរូនៅក្នុងជីវិតរស់នៅសម្រាប់មនុស្សចំនួនក្រោយហើយដូច្នេះកត្តាទាំងនេះបង្កើតបានជាចំណងពិសេសនិងភាពចិត្តស្និទ្ធបំផុតអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានទទួលយកសញ្ញាដ៏ទូលំទូលាយស្ដីពីសមាជិកគ្រួសារសាច់ញាតិផ្ទាល់ទៅតាមព្រឹត្តិហេតុប៉ុន្តែ ក្រោយមកយល់ឃើញថានៅក្នុងករណីលើកលែងតែប៉ុណ្ណោះសមាជិកគ្រួសារដែលមិនមែនជាសាច់ញាតិផ្ទាល់ត្រូវបានចាត់ទុកថាមានចំណងពិសេសនៃក្តីស្រឡាញ់ឬជាអ្នករស់នៅក្នុងបន្ទុកជាមួយជនក្នុងគ្រួសារផ្ទាល់ដោយហេតុថាសេចក្តីសន្និដ្ឋាននេះបានកំណត់និយមន័យនៃវិសាលភាពការសន្មតទុកជាមុនក្នុងន័យចង្អៀតជាងវិសាលភាព ដែលបានបញ្ជាក់អះអាងនៅក្នុងសេចក្តីខណ្ឌរបស់អ្នកជំនាញដែលបានចាត់តាំងនោះដូច្នេះសេចក្តីសន្និដ្ឋាននេះមិនបានរំលោភសិទ្ធិរបស់អ្នកដាក់ពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមរដ្ឋប្បវេណីនោះទេហើយដូច្នេះហេតុដោយហេតុថាការបង្កើតការសន្មតទុកជាមុននេះគឺឯកលើឆន្ទានុសិទ្ធិរបស់តុលាការមិនមែនឯកលើសិទ្ធិរបស់ភាគី ដើម្បីទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ពីការសន្មតទុកជាមុននេះទេប្រហាក់ប្រហែលគ្នានេះដែរការដែលមិនបានជួលដំណឹងជាមុននោះ
Mình thua ai bác bó đó sất bó mà chạp bằng nâng xa tốc chia đai mà nâng ra tập bạc mình đi nụ tì. Đói hai thả. Đai mà nâng ra tập bạc mình đi miền bằng tốc nâng ca bằng hai anh phó tang ông bíp chia sản ạ cầm. Hai đứa chân ấy ông chung nung cho ra tập lạc cầm bố nâng bí chà ra ná thả. Ta ông chung nung chung ra xa là nằm bố miền cầm hốc. Này ông chạp bắp. Này ông hết. Đai rư giảng nà. Nâng ca xâm rách ông bí lẹ cả nạ xâm bạc khúc cron này. Phía xong tăng luôn chỉ đang bắt đầu ra tập bạc này. Rồi bỏ mà chạm ở nâng xả tục. Bẹo bọn nâng sức đây. Á án chia vị trẻ miên đại thả. Ông chung nung chung ra thả là nằm bốn. Miên cầm hốc nông ca tờ tuôn. Dọc bà bọn này. Ca bị nất lãng vinh. Pi đồng nạ cá. Từ lơ phiếp. Tờ tuôn dọc ba này. Phía xong tăng luôn chỉ đang bắt đầu ra tập bạc này. Ông chung nung chung ra. Tờ lá ca cầm bố rồng lất lãng vinh thả. Mệt ra ở vị thiên mùa rồi, anh ở vị thiên mùa này vị thiên tỷ khăn nóng. Đại miên át tình này đôi khuyên nâng mệt ra. Bây rồi hạ sắp rắm này, krom này tế vị thi bồn toàn Campuchia cho năm phía bọn phẩm phí. Bạn trai dàng chấp bác thả, nếu khăn nóng xa krom, tại mùa. Chỉ mùa rương bồn toàn tổ lạc ca, tổ lạc đồng bốn. Xâm rách, ẩm phí, phá bà giói, nay rõ tập bạc vị nì. Tổ lạc ca vị nì cháy ẩm phí phiếp ách tổ tuôn dốc. Bạn này ca tăng luôn. Chị đang bắt đăng rõ tập bạc vĩnh. Hơi xâm rách. Ông bí bắt đăng. Rồi bỏ đang bắt đăng rõ tập bạc vĩnh. Từ lưu chôn chọp cháu. Nâng từ lưu nét từ tuôn khó trâu. Rõ tập bạc vĩnh. Hai đứa chân này. Ông chung nung chung rác tù la ca cầm phù dô lưu khuyên thả. Ông chung nung chung rác xa la nằm bông. Miên mù lọt than phá lưu chấp bạp. Tam krom nì tế vị thi. Prum toàn Campuchia. Nông ca xâm rách ẩm phí lẽ cả nạ xâm bạch cục cron. Nấy phía xóm tăng khuôn chị đang bắt đăng ra tập bạc vĩnh. Rồi bỏ chôn ông cửa. Nơi khôn ông xa khrom rồi bỏ khuôn bàn. Ông chung nông chung rác tù la ca cầm phú dô lưu khuyên thả. Khlâm xa chấp bạc loa. Nấy mẹ tra bây rơi hạ sập rắm. Nấy khrom nít tế vị thi bồn toàn Campuchia cho nàm phí bòm phạm phí. Nâng vị thiên. Mở rơi. À nụ vị thiên mùi nấy vị thiên tế khăn nồng. Chia bỏ ra miền đó mà chắc bản năng xa tục chỉ đang bản năng ra tập bạc vĩnh thả. Vì xong rồi bỏ luôn nâng trớ ban vi tầm lấy chỉ thầm ấy. Nếu không xa khám rồi bỏ ông chùm nung chùm ra xa la đồng bồn. Chiến đi tiệt. Ông chùm nung chùm ra xa la đồng bồn. Phật chỉ ban đó nơi xảy nhà. Giàng tù lũng tư liê chăm phu đang bản năng ra tập bạc vĩnh. Nếu không xa bản năng ca bạc thòm. Nâng không ông lòng phê xa bản năng ca lưu ông sắc đây thả. Cả vì đồng lấy chia bạc thơm đòi bác lưu sức đây bình chạy đồng bông ra bác ông chung nung chung ra xa là đồng bông. Lưu phiếp ai tờ tuôn dọc bàn chia đang bắt đăng rõ tập bạc vì ní nút. Mình toàn chấp tục chia tha bơ nổi loài tề. À sai hẹt ni. Ông chung nung chung ra tù la ca cầm phù dô lực hình thả. Ông chung nung chung ra xa là đồng bông. Mình bàn bà phật cầm hô ông hẹt. Mình bàn bà phật cầm hô ông chế bạp lời. Nông cả vì đồng lấy. Nếu không xa khám là bọc luôn, ông bí thả ta phiếp rộng khu phật bạc gọt, trở bán lước bằng hai dạng khúc cron, nếu không đồng nạc ca xâm rách ông bí xâm nông đại rưu dạng nà. Ông chung nung chung rác, tôi là ca cầm phu xoay thát bằng thay em thả. Tôi bây miên phiếp bằng chất bác loa, ca lãng chẳng phu tôi nế ti bọc đang bằng năng rõ tập bạc vĩnh, nếu bê chắp đám xa bằng nạc ca có đói. Cô chung nói ní, mình chặt tốc chia bố rê vĩ nỉ cháy. Chúng tôi mà chắc bằng đăng xa tục, chỉ đang bằng đăng rõ tập bạc vĩnh ní. Nóng ca châu rùm, nóng cách đầm nà ca nì tệ vị thí xa bằng nà ca nục đài. Tôi bây chì ông chung nung chung rác xa la đầm bốn, bùm miên cầm hô ông chế bạp có đói. Cô ông chung nung chung rác xa la ca cầm phùl cót xong khoa khuyên thả. Hạ bây đồ chì miên ca dùl chọt lòng, chỉ xa rà vốn. Rồi viên ông chung nung chung rác xa la đầm bốn, nâng mà chắc bằng đăng xa tục, chỉ đang bằng đăng rõ tập bạc vĩnh ní. Tạ tớ ông tên nâng, lẽ cả nạ xa mát khúc khuôn này bị sống. Nâng án ụp hiếp tăng phá lực chế bắp này ca bí nứt chế bạc thóm. Lừa phía xong tăng luôn chế đàm bạc đăng rõ tập bạc vĩnh. Ông chung nung chung rác tổ la ca cầm phúl. Có tổ tuốt sqoal phong này thả. Đầm la ca tổ tuốt sqoal. Nâng ca bạc đề xe thả nạ rõ bọc đàm bạc đăng rõ tập bạc vĩnh. Nếu khôn ông xa khám rõ bọc ông chung nung chung rác tổ la đầm bốn. Phật chế ách bản đàl. Ở miền ca bác bó đòi phá lưu chất, nâng ca khó chất, đòi xa ca châu rùm, đòi ất bà giáo. Nếu không cách đồng nà ca này tệ vị thi còn lộ mở. Rồi bị ban bị cha ra nà, ông bị chá rất lẹ cả nạ thầm ấy. Này khóa khăn, đai bản đăng ra tập bạc vĩnh, nâng chụp bùa mốc ô vô tổ có. Nâng phiếp bằng chất bác loa.
đại ai mưa khơi chạy tướng từ nắng ca riệp trăm chạy lẹ ẩm pi ca cho ruộng bỏ đài mà đang ở tập bạ biển ní đội ban riệp rộp hàng lứa ông chung nung chung ra tô la ca cầm pool từ tu school nơi lớp tập hiệp đại ai ca miền làng ai miền bị cha mà đang sa tục chuyện đài mà đang ở tập bạ biển ní mùi chầm nuốn miền ca vô trò lom chầm pua pành hà thả tá nơi tài miến cả tiêm ti ở phụ kê đã phó tang còn tham tiết đại rì dạng nà. Hãy được chứ nè, đã bây tu tuột, đó đang bắt đăng ra tập bạc bình ni nấu ảo ca. Đại luôn bắt bong còn lòng mốc. Ông chung nung chung rea tô la ca cầm phúl, ban tầm rách tờ tu dốc xóm nào ra bó mạch cha bắt đăng xả tục. Chỉ đang bắt đăng ra tập bạc bình ni, nông ca đã phó tang còn tham. Đòi mình chăm bách vi cha ra nà, thả ta phó tang tiền nụ. Bạn đã rủi hơi, nếu không cách đầm nà ca này tệ vị thi rồi bỏ ông chung nung chung rè xa la đầm bóng đai rồi dàng nà nục lời. Ông chung nung chung rè xa la tô la ca cầm phúl, dù là khuyên thả, mà chắc bản đăng xa tục, chỉ đang bản đăng ra tập bạc bình đi, khang khá rõm. Ní, bất chỉ bàn bằng hai phó tang cục cron, nếu không bản đăng xa tục rồi bỏ luôn. Hãy ní, trở bàn tờ tu school, chỉ đang bản đăng ra tập bạc bình đi, không còn nông rừng cái đấy. Lấy xôn xôn muối bọn tham lư đai mặt đăng ra tập bạc bình ní đài ông chung nung chung rea xa la đồng bóng ban xâm rách tổ tu school nơi khốn ông xa khrom rồi bọc luôn cử li hô hay y hô hâm mắm James Ray Richard chai con hay liền con hông xà vát phục khón môn sột thía châm sĩ thá nằm mòn. Ông chung nung chung rea tô la ca cầm phúl xâm rách bạc được sai bịa xong tăng luôn chỉ đang bật đăng ra tập bạc bản ní xe anh tiết đòi hai thá mình ai tập tuôn dọc bản. Tiếc tơ ông nâng bật đăng xa tục rồi bọc đai bật đăng ra tập bạc bản ní chung một chung xì rạt. Ông chung nung chung rea tô la ca cầm phúl tập tuôn xóa thả bất chỉ miên ca lịch bình châu chung một nhạc sấy cầm xa văn ở rí nâng câu nó bọc gọt nơi khốn ông bằng chi chung mua chung nông khua khốn ông xa khrom rồi bỏ ông chung nông chung rea xa la đầm bốn đài ní chia cầm hô xâm phía rạ hai đứa chân này ông chung nông chung rea tô la ca cầm phúl thuở ca cai tầm rơ cầm hô ní tòi khốn ánh khốn ông ca đạp bình châu chung mua nạ xa rây cầm sâu văn nà rí nâng câu nó bỏ cốt tờ khốn ông xa khrom rồi bỏ ông chung nông chung rea xa la đầm bốn cho sầm nóng sầm rắp đai mà đăng ra tập bạc bình nhì ông chung nung chung ra sà la đầm bông ban sầm rạch từ lơ sầm nao sông sầm nóng đài miên đôi chỉ có dùl prơm mình châu chung mua đai mà đăng ra tập bạc bình nhì được nông xa khóm họ chóng khóng nâng sắp sai bịa sầm đầy sầm tô sầm ạp hay tô nâng bịa sầm đầy tờ tua khó trơ tiếng ọ đài càng nghĩ yếu bạn thua lại không nông ổng lòng bê xa mạng nạ cả. Sầm nào xong sầm nông đó tây tiết rồi bỏ đai mà đang ra tập bạc bình ní trở bàn bạc để xét đôi sầm áng thả. Sầm nào xong tiếng ni phát hiệp chạy lẹ nâng hua bi vì xa lập hiệp này sầm nông đài miên nơi trong phù mốc ổ vô tổ cỏ. Tôi bây chạy đai mà đang ra tập bạc bình ní không mùi mình bán đăng xa tục và trang nâng sạch đây sầm rạch rồi bỏ ông chung nung chung ra xa la đầm bốn lưu bánh hà sầm nông có đói có khổng lý bán sát thả nếu không sát thả nạp hiếp đại tiện lấy cô nơi bản đăng xa tục ổng phi sầm nông đại bán đã đôi mà chá bản đăng xa tục chỉ đại bản đăng ra tập bạc bình ní khổng phì nhưng khổng bày trở bán ông chung nung chung rác tà la ca cầm phu sầm rạch tựa dược nút nút phòng bởi giao đại bán phi sầm nông tiền ní có nâng miên vì xa lập hiếp hóng đại đó đại bản đăng ra tập bạc bình ní khổng mùi bạn lược lãng vì tiện lấy co dạng từ lúc tới liên ông phí sầm nón hỏi bán nào xong ai ông chung nung chung rác tô la ca cầm phúl tràn trào nơi các bạn xa đã bỏ ông chung nung chung rác xa la đầm bốn từ lưu sầm nón sầm nào xong sầm nón và bỏ luôn chung nung phẩm buôn chung nọc nâng bán nào xong ai sầm rách bỏ sầm nón tiện ngọt nỉ vinh đã em bật nâng ra tập bạc mình đi cầm bầy có nào xong phong đáy đòi ông chung nung chung rác tô la ca cầm phúl ào sầm rách bắt đầu sầm nong từ tam sầm ná đam đại luôn ban đại chun ong chum nung chum ra sa la đầm bốn hơi trơ ban bắt để sai nếu không xa khrom bỏ ong chum nung chum ra sa la đầm bốn
chia bọt thóm. Ông chung nung chung ra tòa lá cao cầm bùl, nâng lước bằng hai nơi cổ khăn chấp bạp. Đài bẹp bọn nâng xâm nón nơi chung bùa mốc ô vô tổ cổ. Thuộc bây chiếm mà chạp mà nâng xa tục hiện đại mà nâng rõ tập bạc về ní. Bàn bâng bài lưu xâm an phơi chấp bạp ổn rạ chiết khóc khóc ní chỉ trả ấn. Xâm rạp chiếm bọc phốc nông ca riêng chom vị thi xa. Đài miên lạc nạ bọt bài nâng đây bì xâm nón cổ đói. Cô ông chung nung chung ra tòa lá cao cầm bùa xong khóc thông hồn thà. Ở vô tổ cổ trừ bàn bằng cao là ứng chiếp nạch mùi nây bọc bọn chấp bạp bì xe. Hơi miên tài giật tí xin nệ thập hiếp nâng ca nai nôm. Đại miên cầm rớt bỏ nó. Đại ách tiên dốc bi cổ rộp khăn đạch đổi lấy tiền lục bàn. Tuốc bây miên ca lược làng đỏ trăm trời thả. Rõ tế Campuchia chia rớt thị kỳ mùi này lì khách tô bạc con đã chia chia trả ấn. Đại ban trái ngắm bí sất rõ bỏ chôn nông cua. Còn ông ca tự tu lạc bàn nợ đồng nọ sài bạc khóp đói bạc sất tập hiệp khó đói. Có ô vô tổ có. Mình miên ẩm nai con ông ca vi tầm lấy. Vì ca ăn vọt cả tạp kê chi ơn đã chết rồi bỏ bật tế cảm bật chế này đại. Ông chung nung chung ra tổ la ca cầm bùl có dôl khơi phong đại thả. Khu luôn bổng miên cho tế ta thì ca. Khu nông ca xâm rách bắt đoàn xâm nông tử tam xâm nào xông tiếng lại ná. Đại tầm rơi ai miên ca cho rùm giang sạc cầm. Rồi bỏ ảnh nhà thơ cầm bật chế. Xâm rạp ăn vọt bị thiên ca nì nì. Khu nông ca bắt đoàn xâm nông lại. Đại tuốc chia cái tập cách đại cầm nót nông chấp bạc đại cầm nót chấp bạc loa cái đấy rứ con tay chỉ ca chỉ phiếp chạm bạch cái đấy ô vô tổ có bổng miên xa mặt cách nông ca ăn vót sực đây xâm rách bắt đo xâm nón ni phong này à xa hẹn ni tuốc bây chi ô vô tổ có bất chỉ miên xa mặt cách nông ca bắt đo xâm nón có đói có xa mặt cách ni trời tay bộ xa từ tam ả nát ca nghĩa. Nóng cô bấm nón khá nông nây chồng yết. Vì thiên mà phây bay nây vì thiên tây khá nông chạy anh thả. Sầm nón cầm hất trăm tay sầm nón chia sầm mùa phiếp nâng phá chật. Phía thả phá chật. Bằng hai bí cô đau. Nây chết sả nạ cam phá chật. Đại á chua chôl bàn. Hỏi bổ mên chia sầm phía đạ tề. Chẳng nay ai phía thả sầm mùa phiếp. Cứ mình rõ bình châu nơi sầm nón chia bọc cổ tề. Hả bá ớt. Tôi bây bẹp bọn rư mần bẹp bọn nâng sản phí vật hệ. Bẹp bọn rư mần bẹp bọn nâng sản phí vật hệ rành vật thổ khổ đói. Nâng bẹp xã mùa phiếp ní xóm đau từ lứa. Vị thiên ca tiếng lai nà. Đại chia bảo giáo đo chôn nồng cua. Đại miến chồng nuôn can tài trán. Tam đại ách thua thực bản. Cả ta còn lưu mùi tiết. Tẹo tông nâng bẹp bọn nây ca bắt đo xóm nông nâng ổ vò thổ có. Cứ thả. Cả bắt đầu xâm nông đại chia cả tạp cách đạch mục rồi bỏ bí rô tử chôn. Rương cái đây bà chấp bọn này. Bẹp bọn nâng bí rô tử chôn đại trời bàn rộng khơi thà chỉ chôn cái cỏ. Cứ chia chấm nốt xâm khánh. Đóng bốn bằng phót. Khăn nông cầm rất. Ở bí xâm nông bạp này. Đảm bây áo ca ảnh vọt xâm nông. Ai phương bàn chẳng bất bọt cót. Đại bây bình chia ca chênh sẽ đầy dầm rách bằng cóp tiền lại ná. Đại mần ách án ở vọt bản. Nâng đại nôm áo chôn nô cua miên ca bộ phòng cho lắm. Nâng khó chật. Hai đứa chân này. Ông chung nôn chung rách tô la ca cầm phú. Mình nâng mân tự tu dốc nơi dầm nào ná. Đại tân phái tự lưu hay rành vật thổ. Rồi bọt càng nghỉ yếu. Khân ông ca án ở vọt dầm nôn nổ lời. Ông chung nôn chung rách tô la ca cầm phú dô khơi anh thả. Sầm ná mua chùm nuôn trở bán bác để xe cháu đòi hai thả ca sầm đạch tu dốc sầm ná tiếng nụ miễn á tần nây chia sẻ đây bằng cóp trong phù rọt rô bọc càm bụt chìa ní chia cả nây mua đài ai cát láng ú tiểu hoa đồ chìa cả nây đài sầm ná xong ở miền ca xong ạp hay tô phì rọt cả riêp chóm ở miền ca thái tôm tộc hợp hiếp. Các bằng cách ơi miên thang ngay rùm lực vì nhiên là khăn thang nạ chết. Nâng dốc chứ mua chôn nông cua, đã chứ chứ mua ạ kia xa thiên nạ chết đàm. Rí ai xóm nào đó tây tiết, trở ban bạc đề xe cháu đòi hài thả. Bùng miên mặt chú bay hết anh mặt thổ, xóm rạp thế ni ca ăn vọt xóm nào tiếng nụ. Các anh ấy ni, ai, nâng ai ca lãng ưu tiểu ho đồ chìa,
Sầm ná xóm ái sáng xong bố chí ní giật thán nâng đầm ná tết xa nạ cách đòi ất cất thái rồi bó chú nông cửa tới cánh tì bố chí ní giật thán chẳng nụ. Sầm ná đây xóm ái tổ lá ca bằng cóp ái càng ghi yêu sổ xe lý khất tơ rót tha bị bá có chia sầm ná đây trơ ban bạc đi xe chào đáy đòi hai thả chia sầm ná đây mình ách ăn vọt bàn. Chẳng phố xóm ná đại tiết tân nâng cao sắp sai xóm phía rẽ nâng ai kia xa ní ní đại biết bọn nâng khách đầm ná ca ní tệ vị thí nâu ô vào tổ có ông chung nung chung rẽ tổ lá ca cập bố khót xóm khót khởi thả khách ca tiếng ní cứ thất nóng á nát rõ bọt nai khách ca xa thị ná nâng ông phiếp quam phía ca phía khá đấy ông phiếp quam phía chôn nông cửa nay ô vô tờ co rụt hời cho phần này sức đầy dầm rạch ông chung nung chung rẽ tổ lá ca cập bố an màn to nơi phần này sức đầy dầm rạch phần này dầm rạch sức đầy rồi bó ông chung nung chung rẽ tổ lá ca cập bố phần này sức đầy dầm rạch phần này sức đầy dầm rạch sức đầy đài chọp nơi khôn ông xa để ca sẵn khai bình miên liệt nặng bình lĩnh nâng châu chiên sát tháp bó hai trời chốc hát tỷ lệ khá đòi trời khóm ông chung nhung chung ra tất là ca cầm phùl. Lúc càng kỳ yếu khóc cho sẽ đạp ca bảo ca này xâm lạch sẽ đầy này xâm lạch sẽ đầy dung tam xâm an hai kháng lứ ông chung nhung chung ra tất là ca cầm phùl đó anh lòng tam mẹ ta đọc buôn thơm ấy mùi khó nâng mẹ tra xam tập mùi thơm ấy này chấp áp xây vi ca bằng cát ô vô tờ có mẹ tra buôn mùi khó này cách bằng priêng ra viên rích rõ tha phí ba cam bởi chia nâng ông ca xa bởi chia chết cho nam phí bọn bấy nâng vị thiên mở rối đọc mùi nây vị thiên tây khó nóng vì sao tờ nạ cam lược tì bằng bấy bàn khư anh xa ra nà bằng nâng xa tục chia liên lạ xó rõ bò phía kì ni mùi nà mùi nâng ông nàng đài phía kì bàn lược là nơi khó nóng xa và nà ca bằng nâng xa tục cha bị thang ai ti đọc rầm bấy cha bị thang ai ti mà phay rầm bấy đó thang ai ti xam sập khai mì nia cho nam phí bọn đọc mùi chồng bố bằng đăng xa tục rồi bỏ chân chọp chọt càng người yêu hợp đội xâm rạch bạc đề xa bằng đăng xa tục rồi bỏ mê tử vi ca phía đầy chồng bố bằng đăng xa tục rồi bỏ xa hạ phía nhà xâm rạch tật tua dốc này khá này bằng tẹo lấy co tì pi này bằng đăng xa tục rồi bỏ xa hạ phía nhà nâng xâm rạch bạc đề xa này khá này tẹo lấy co ni xâm rạch bạc đề xa thì đây xâm rạch rồi bỏ ông chung nung chung nè xa là đầm bốn trong chấm nói sâu bình chôl bắt ổ cực mù lật than ở tây tiết nơi khôn ông ổ cực tạc cam bà chăng mù lục chiết từ khôn ông bắt ổ thư tiêu rôn thư tục bọc bản ninh nơi khôn ông ổ cực tạc cam bà chăng mù lục chiết đài ông chung nung chung nè xa là đầm bốn ban đầu khơi thà càng ghi yếu chi nẹ tờ tuốt khó trời xâm rạch đầm co ca đạc bí rô tập hiếp lơ càng ghi yếu bị bọt hư tục bọc bản ninh nơi khôn ông ổ cực tạc cam bà chăng mù lục chiết xâm rách đã bổ tốt hiếp bị bọn thèm lưu căng ghi yếu bị bọt xâm lập ổng kia rùa mình chôn ổng phơ mình sức hiếp bọt thư ai tư chi tiết có bọt đã khôn nông bổn thi khung kháng bọt thư tiêu đồn cám nông ổng phơ ám lưu sức có xem xanh tiệt xâm rách tựa dốc tẹo là hay có tì mùi nây bọn đăng xa tục rồi bó xa áp rị nhà xâm rách bắt đề xét sự kết đây xâm rách rồi bó ông chung nung chung rác xa la đầm bông trong chấm nói xâm rách bắt đoàn thị tù lưu căng ghi yếu đã còn như kia xam thập rạm cho nằm xâm rách bắt đi xét sự đây xâm rách rồi bỏ ông chung nung chung rác xa la đầm bông trong chấm nói xâm rách bắt đoàn xâm nón chấm buộc ca rùm lốp sất rồi bỏ chung chọp cháu tại bản đá mơ bí ca khung khuôn khóc chú bạp này tệ vị thí rồi bỏ ông rồi bỏ tù la ca vô thi Campuchia chấp bị thay thì đọc khai u sập phía cho nam mùi pom promo đang khai sập phẩm bốn đọc thay thì sam sắp khai cả cả đa cho nam bị pom phẩm pì nâng sầm rạch ron thì tu lửa căng gây yếu đã pom thì này kia ở mùi chi vật đọc chấp kết bị thay đọc khai u sập phía cho nam mùi pom promo đang khai sập phẩm bốn tỏ tới đọc kết mực tuôn pì ni căng gây yếu bàn tổ tua rồng tô ở địa phía đọc pì cho nam nâng mà pì rơi học sập phẩm bốn thay rồi hời xâm rách
បដិសេធតិលហិកោទី3នៃបណ្ដឹងសាទុករបស់សហប្រិញ្ញាចំពោះបណ្ដឹងសាទុករបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីក្រុម1ក្រុម2និងក្រុម3សម្រេចទទួលយកផ្នែកខ្លះនៃតិលហិកោបណ្ដឹងសាទុករបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីស្ដីពីភាពអាចទទួលយកបាននៃពាក្យសុំតាមខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីនិងបដិសេធផ្នែកខ្លះនៃតិលហិកោទាំងនេះសម្រេចទទួលយកជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីចំពោះម្ចាស់បណ្ដឹងសាទុក ជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលមានផុសតាំងបង្ហាញនៅក្នុងដំណាក់ការបណ្ដឹងសាទុកជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលមានផុសតាំងបង្ហាញនៅក្នុងដំណាក់ការបណ្ដឹងសាទុកថាពិតជាបានទទួលរងជាសនកម្មដែលជាផលវិបាកផ្ទាល់នៃអុក្រិតកម្មដែលកាំងហ្គីអ៊ីវត្រូវបានសម្រេចដាក់ពិរោធភាពបន្ថែមលើដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចនៅក្នុងកថាខណ្ឌ611 ហឹមមុំចេមរុឆាឆៃកនហៅលៀងកនហុងសវ៉ាតភោកខនមនសុធាឈឹមសិថាណាមុនសម្រេចបដិសេធពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីចំពោះម្ចាស់បណ្ដឹងសាទុកជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីផ្សេងទៀតសម្រេចបដិសេធតិលហិកោបណ្ដឹងសាទុករបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណី ស្ដីពីសំណងសម្រេចតម្កល់សេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងត្រង់ចំណុចស្ដីពីការចងក្រងនិងផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងគេហទំព័រជាផ្លូវការរបស់អវតកនៅសេចក្តីថ្លែងសុំអភ័យទោសនិងការទទួលស្គាល់នៅការទទួលខុសត្រូវដែលបានធ្វើឡើងដោយកាំងហ្គីអ៊ីវក្នុងអំឡុងពេលជំនុំជម្រះនៅអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងព្រមទាំងនៅអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូល សម្រាប់តម្កល់សេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងត្រង់ចំណុចបដិសេធសំណើសុំសំណងរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដោយអនុលោមតាមវិធាន113និងវិធាន106និងវិធាន1នៃវិធានទីក្នុងបង្កប់ថាកាំងហ្គីអ៊ីវត្រូវស្ថិតនៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងនៃអវតកោរហូតដល់ពេលបញ្ចប់ ในกิจเรียบจอมเนียนเนียขนมกาบตีกางกิอิ๋วแต่การมันตอนตีนี้เกียได้ครูนตรูอันวัตโตได้อันล้อมตามฉบับจิตเทอร์เมียนทัวร์จีพิซาขมายนังจีพิซาอังกฤษแต่งนี้คือจีสิกได้สังเขปสมังเฮดในซาดิการะบอกองจุนนุนจุนเนียตุลาการกัมพูล รวมชิมวยนึงภายในสมรัชสิกดัยปิ้งลิงนึงสถาปอให้ดูชนะองค์จุมนุมจุมเรียตุลาการกัมพูประกาศบัตรสวนาการเลือกบันดังสาตุกนองเรื่องกระไดนี้โลกอนุปเทียนโลกอนุเรียมันตีคุมแข็งน้อมตอนดัดกลางเกียวหักดุจตลอดเตอร์มันตีคุมแข็งในอวตกวิ่ง Bà, bà ca, bất xạo nạ ca. Xong chơi anh cập cho.